Kemami makabinibina katay kiamonita leturanga na ambong intay. Nirani kemami may sotang bula tali na mata munimi kemami rongota. Nanamuni bosang bula na kalu. Mami kalu ngata baka lebu da kesar may beira. Sar may adaw na yuti ni nonratiko na bura-bura. Na singa intay. Mami kilani sisuliti ko ng ngauna. Nambula. Kemami rongodi kiamoni turanga. Wakau kota kikina ni mami bulan ni biwakani bati kikimoni. Kawami biturang ami kimami. Nakalungata na singa. Oni na lesu bakro mai kina na lubini kalau. Turana yalo tamu di kau tikimami na buno tito mo di nomo ni bos. Ni bos sabi kimami na bongin tindai. Kimami rongo tikimoni. Kimami wabi ni binakani. Narani tekali na lo malang ikina bura-bura. Nomo ni bos na sa kabanto ni tekalin doon na tekina. Ni bos kina biki mami na bonga ni kuwa. Usota na ni mami malu-malu muturang. Bukota na ni mami bala-bala. Kimay masuti ko na baka binibinakan na tamo ni Jisu Kristo. Na ibakang bulan dinan tayo loloma. Duwan-duwa ka. Amen. Dami sumutala na bonga tayo bakalong at ikan tapatan na kalo. Tumatan na nung da baka binibinasar baka libuan na kalo na ang bonga ni kuwa ninda may isota baka libuan na loma ni vale ongoka menda mai ronga kina na bosse ni kalu usabe kinda bagi sakachiko na kabenta indai we kanda kanda sar na tiko rawe na bogi ni siga ni kuwa inda basa chiko na turanga ni tal langasin lutu esele bola sia na vale ona tiko rawe na bogi indai na vale ona ala bina tal langasin ni Assemblies of God ni bola binaka. Nimbula binaka na waitigin na ako Kristo. Kilani roto na Christian Mission Fellowship sana tigabuti ko ni kuwa. Nanon roto mbose may viti. Lewo na be sunggulotu. Ranangay mbose tiko na buloko sita. Sa tigabuti ko na kana lakot tiko na mbose ni kuwa kita vital no tiko kirna. Tone tal keda ni Pentecostal churches. Na guni program ni kaya na program ni Pentiko. Program ni Pentiko may viti. May mina lakotingo na lolo mani basang ulo singa. Nanda babaraw takatinga nandang bula. Ni biwakan ni watakin na kalu. Pinawali usar na tiko na kabinday. O kila ni dana makakitiko na kalu na nandang bula. Ni say ko nga na itakele ni nondambula. So ni tiniga lima tugo na tigo Jisu kendo tawasta ni biyaw do na senga ni rawate do na ka. Apart from me you can do nothing. Or apart from Jesus we are nothing. Na kain tamay dua raw tikina na ka balete ni tiko na kalu. Ni yali na kalu na sangan nindo na taste nimbula. Sangan ni na baka imbale nambula yan nandela ni burong-rongo. Pinakapagalimusar na tikuran ng bukong hinday na toro tiko may doon na lesson ni mambalata na noon ay seraw na clue the presence of God. Kaya naman ibakan tiyo da baka matay lalay na ibolatampo. Endo na kandi na nga ni tiko na kalu. Tuna tiko na turanga ka raida na raivotu metosuki na lotu esele John Wesley. Itu na bangko ko endo na bosa ni sa katale indua nga anda kila ni tiko bata kay kanda na kalu. Endo na kandi na ya ni mendawakila ni tiko na kalau gino nondong bula. Sangan indo na isosomi ni kalau tiko na buro-burongo. Na sangan indo na ka na sosomi takaraw na kalau. Balata na bikake de tuya na buro-bura rakam buli to udok. Wili kino iko batakiyaw. Ni kambuli ka baka indaba-daba. Dua nga na sangan isosomi takaraw. Yaw, santo kabir na isungsukulotu. Yaw satu tinigong isosomi. Nagaunda matikina sanga nimbera ni usosomi taki
ia koe sosomi taki au na bina kavake mai viau. Koe a oiko ni o sosomi taki e bina kavake koe sosomi taki ko. Mala te tiko koe rani thakava na bivaka sosomi taki. Na ngau ne matiki no Mosese sosomi taki ko tsusu o Mosese dusinga tawasana wasana mndam o tsusu ni mai takeover tawasana tsuritani tu bandono matani singa gai tukuniki na nai bola tambu ni barronga na klau wana tamat ya pa indua e vai sosomi taki o am daka ko sutini baka ibuki sartu na tu na burro menda kila ni daka ro ni sosomi taki sa sosomi taki o te vita sa sosomi taki o te Solomoni sa sosomi taki o te ya Brahma o iko talanga sa tiko na kemi sosomi ni se tiko na matani singa donu mo garava kina na klo ta kausara na kena kau ko todo kompleta mengo kavivi sa taka na inaki ombuli mai kina lolo masartu mo radini kasi berkile radini se seoni kila amara manive e salom tu mo dingo mane lolo ma eu radini na watingo na amara maniwe ni buka mai na vedo watu marama kaukaua na kaukaua mai kaukau tuki no eu au mai verata au kei verata no korona i vuru au siamata le tunga na tinangu mai rekene wai mai na watu ya tu via una ndra mai vono levo kena ndra talanga ni tile senga ndra ni lau orto na makumbungu to sa sia mai lau orto na tina to sa maramani mode a siamo sarto na ndra ikia so itu kena ni ba mandar te ke moni manda dona turangan ni ngau tu ni viko ya turang karek bos iku sana le to no posi kita makin mati tokan tu no kasi ada makin rene da tu da klanta bosen ngai sina ina boli lutu na singa kena ngono sango me tau kena bosi ni kita bagi sala ko vengo ko sa singkela ko na bosa ta mele ida buta turangan na mai ko tu na ba ko angke dona kapan tombula yo kapan tombula nda tu daki tu daki go baleta en na mata takatiko indua na kaluba kan tombula kia oto mi mate tiko mai nambongi ni kosa tu no tinambongi tonight is a night of miracle dongan kana takawawi ko na kalu nambongi ndai au lo tsika mai usapa siki ngai bango mi ona turanga tiki kiri ndo lenga tiko non routo non rombo ni komu na silevi rau endo no uto ana ka ko tiko mai kina na kalo senga ni mai repair mai sule endo na kabo. God is a God of new, is a God of genuine, God of real ka kevendo na kawa nyo smile mandanga nyo tu na lo manimbai ni kalo e kandina na smile na non ai serau na kalu the presence of God au le suko tala mandanga balelai so na ai tuku sa wa seoti ni berni utor weekend na ulo tangani kuwa living in the presence of God mombula ena nona lomba ni bai na kalu dona kai sanga tiko na te vorni ko va kaukaua mo kunio tiko ena nona loma ni bai na kalu ni ndaraiva tiko na nraki mai viti na ngono ndaraiva ni sa teki bu bakan to mombula na nraki viti na drugs sa buli sa ragai viti methamphetamine ice sa setali ko ndi balai sa buli sa ragai viti na marijuana sa ngai kabuadara na mate na AIDS tukuna vion dona buniwai ni lomba ni dona singa sabe vivi wene na 80% tamater lakwani
Atigo vir na matingo. Nalamba asa pakatobo mbula. Kemani na turang ni viti, marama ni viti. Ili usan taridanga ni ralamba irna wakanda na basu. Kosala katungo bikianda na kai viti, balata na drugs. Ya sangani balata ni donaka na tevor kosi donaka. Balata nga nandon ta saya wakamai nandon aloma ni bai nakalo. Tuna sentir ka lima no tawas tani viau ni sin rawat donaka nagarabi kalau ibiti ni kwa sa zakatunga merawa. Sama kau lang ngai lotum balata nga ni len lotum mata lotu dava sa senga ni kawai na loma ni bai dava o tiko kina. Balata na sarava tiko nga na kaya tiko na loma ni bai o tiko kina. Ona reto nga na pal ni wale lebungo kena durtungo balata tiko loma ni valgo. Sega ni o tiko kia mugo tino bango tal to smati tiki na wanga buka sakel mengori. Ke ranyo na vakabea ke okana maruana tiko. Koya na bingau na keve mendando kila ni kuna talno takana kaya to tiko iburu sei viti. Kawitanga na dawa ya tiko na buno tiko ki. Maka usaka na no ngau ne tarukina na kalo ni rausaya lima na presence ni kalo ya tama kevi. Na bosango na Eden the presence of God. Ana buno to tokan tonto ni ambulia utinga na tamata na kalo saba katiko riko saranga. Ana lo mani wero itin. Buno to tokan tonto nga kila na kalo ni rota vina na tamata ya. Na wero ngau itin. Nono tukian to na udi wa yo pisoni kola. Usaka tiko na noya. E reitunga ne ata marita na kola. Nangana rosa talain rekina. Rosa lauta ni mana taunta ku ni were. Onoya e tombo ki rauki no seta ni matakan ni rawan biu mai na loma ni bai ni were oiteni. Ngana sa taroki na naklo. E atama o sa tiku iwi. Ko ngai tu nga moko na kasa sarava e na loma ni bai e tiko kina. Ko sintu no ko au tiko ike kai ko ya au rangada na tomo mani au rere. Au ngai vuni taki au balata ni salu wai wale. Kaya mga kalau wiko, o they tukuna wiko. Who told you that you are naked? Pala tayo sintu na wiko ngori. Gori na bosa ni taundako. Ni serao ni kalo. Saka na mbaka may nakaukawa, kaya wiko makaku ni kaniya. Kaya mandi na may matamu bale. Ni indayali may na serao ni kalo na biwatini. Yana po no ya endo yado kina sona tokopoki ni mbula. Nangau na mbuli kino hivi, redi ko yata mavango ko sa swinga mena swingu, kalewe mena lewengu. Seka ko yaungango. Ya nangau no sa tukina na taunta ku niwer ke kana kalo. O sa kana mbeka mena kau kai kavi ko mokaku no kania. E vango ko. Na elewanga oslia viau. Ya na matabu vale babala na matabu vale senga ni tiko no loma nimbai. Ni presence ni kalau. Kita lihat tal-tal, sio tal-tal nggak sio nggak selebu, sio baka PhD ni theology. Ona ya bala. Ni otiko na tahu ndaku ni presence ni kalau. Au kai tiko na ultang autor tiko answers awaiting the presence of God. Sound itaro, wali ni lenga, wai ni mate, tiko keve, ena no na isero. Elau nggak selebu yau. Torongan elau ada kalau. Nadabo, nangata. Pinangani sing taruh nang ata. Anrono sumunga nang dusi. Lewong rekantan na pa dusi ya, ni bakabuna non talenga. Ni datigo na taunda ko ni were ni kalo. Wen dusi bakabioti ni, dan dusi na italtala. Dan dusi ko biliu teke na bonua. Na dusi ko biliu teke na matentu. Ana lako abo gitu nga nang dusi. Batin ni ayali tu ngamai. Lo menimba ino na isero na kalau. O sakati ko ngona ikalim sa kapuli ambaki nunggu lao bate kay chisu. Sisuli nunggu mula ni usang kay ambakitin kalima. Ambakitin ka walo sa anta unao.
Au senta una una tin ka dio bitu sa bulu kawal. Au sapa ka iyo mo murici sutu mai kia. Ngau na kamida. Sa relevo na gasi rasambo lo binaka. Da muria to non rombula ni garavi kalu. Levo non ramasu. Rasi dalata na masu na mata kalelai. Na ngonongo salah na bolutu. Ada batala tinga menango na kalimu sa bulu ni ambaki ni nungu laka batake na turanga. Santo na lotu vakanto mambula satu na buru-buru na ngonongo. Sa wala nga nibiti. Buru-buru na ngonongo. Barata sa lotu sa sekan yo yandrava metiko na kalu. Kwa to na toro tiki na ndona lesoni au na toma na tiki ni kuwa living in the presence of God. Na mambula ena nona isera na kalu. Nandaraida na voce ni klo e dhabuta koea vei pita na mavi o se tiniga ono na tiki na e viwa o na rongothaki na ndona i talanoa au sada wa se vakalelai ni a kautira tau na tise pele o tisu ki na vando o Caesarea Philippi na vanongo o Caesarea Philippi na vandoa keve am butuko tisu na nambula vakatamata gona bonua rei vinakan tuan-tua Caesarea Philippi kau tira tau saranga o tisu na vandoa rei vinakan go gai tarango ko indo na taro dava manda era kaingo ka seove o yau aratoka na tisepeli era kaingo kemuni o tsoni na ndau bei pa petestaki Jeremiah sentua tala na profita ngai taronga ko e o dei do ka ke mundo no yau no ya ngai soma ki no pita na taro nei tisu tu no ko ya ke muni na Kristo ya na maviwa se tini kono na tikina e tini ka diwa vango ko pita ve tisu ni busotiao ngai vango ko pita na tikina chini kono. Simon Peter answered and said, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus answered and said to him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven." Tolak mendengar na Hosea. Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood did not reveal. The word blessed, empowered to prosper. Do not Peter, you are the Christ. You are Jesus. No, you are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood did not reveal this to you. Na lama nimba ni klo en senga vakantua ni na matataviko ke waka tiko na lama nimba I vakayango ke vakayango takatiko na no mungaravi klo sindo na sekondi senga nindo na indi mena vakayango ki no loma lang ko na vaya lotunga katunda tisu na lewe ke nandra singni ba ke na vakayango sira na vakayango ngale daboto tisu did not reveal the revelation comes only the spiritual side of life. But my Father who is in heaven, o pita na no Simoni do na kau lilamba labu do tu na batini wai mai kalili na kulina do daka mai tuinika wakati mbeka na vau ko ka lilamba labu ni doanga na vangi leilai saya babala si vietu e vasar tinga na mbula nei pita ko ento totolo ni duri totolo ni ndau no nanti kita kerto na tisepele o tisu e uni ulai stadi taka au ka fala nanti ni kelungo tini karone ya ono no mas mega dingi taka na tini karone tisepele ngai dingi taka do tama tambutu mutako o ciutasa dona tamanto vati tinga o Tomasi dona tamanto tudala o Matthew
dona tamatan tau via turanga o cemesa, dona taman tau vaka mene o choni, dona taman tau totol ni duri totol ni davo o pita valakedi. Okai turanga ni masuk ngai ba sa anak kai bitu yona turanga o se ni kadibirato mana kai tu birato o kadibirato mana kau ngai mai vakaba birato. Waya iko la komai o la sartu ngamen tanan to tanan raki. Yo moyado ki na presence ni kalo na bonoya ana ngai mai tuli raki ko ki na kalo to be a vessel of honor. Ana mantene turanga. Angai tu na kai you are no longer Simon, you are Peter, Pedros, the rock. Upon this rock. Rongoda. Nangone vos tiki nango tisu sember na isung sokolotu. Mai viata ma meado mai vitu sing na isung sokolotu. Sa Mateo tisu sangai dur na isung sokolotu ka baka tokai tiko ta ecclesia, the called out ones. O sa kadibita ni mai vurvura kina na sana nakalo. Mai nambuto kina rarama. Kwa sangai tuna kina tisu. You are Peter, Pedros. Upon this rock I will build my church, and the gates of Hades shall never prevail on it. Now, I will give you the keys of the kingdom. Secondly, I will give you the keys of the kingdom. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you release on earth will be released in heaven. Rejomai. Neotiko na presence ni kalo ngona key. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you release on earth will be released in heaven. Kaya tisu be patimio. Tuko na mai via na kame o zakava. Sanga ni tuika dona valimbula, dona veisele, misiri ni veisele mata. Gai ka patimio. Lord, I want to regain my sight, and that key, Jesus, receive your sight. That same moment he received a new sight, because that's the key of the kingdom. Kasera kunyaregi ko mamanda. Na kalau ready tiko modak medakaba naka obinakata. Ola ko man 1998 go donu makanda winter. Sabto na kana liliwa na uda. Okay. Na bengo na kete mula ko men Islandi. Ke winter yo mena vila tiko na singa. Ya do chikongo. Ngai total no the New Zealand ni Zambia New Zealand. That's the key. Na kia. Kau bo de urura. Pode me lama. Ro. Ni otiko na taunda ko ni were. Gona bono e menre kina na bakatutusa. Haba. Pakai bile daki na no givengo. Tumba. Pakau wakila ni santo tani mai nai ngungu. Pakai buawa nungu nambatangu. The wir nungu vakasam. Ura bosi ke dito ma. Words are containers. It's containing power. Na voso da muto sikilati ko ni kakau kawa. Yene otigo na loma nimba ni presence ni kalo. Sarauta me tu kono pita na singa ni penti ko bana logo mai lang. Rauta umbal saratu ngani ke choni me rolai masu. Dabu tu na logo ya. Tu na opita bi ko. Warai di kero baga winaka. Rai matua na no ko ndor kana selebi rona selebwa. Tu na ko sanga bi kero na seleba sena kola. Donga na kati ko bi kero na selebi ko. Pakai ang tako kana kia. En avai Jesu Kristo. Ututa ke kalako. Torlingan ke landerika. Pagarorota na kalo. Kanda na gaiviti. Tora kana kes do tu weekend. Kanta sanga tu ni alo motuota kana bosa da buat buta. Dona ngone lebu la ko me bango me tidi mai ngone bulo lebu binaka. Dona buni ngone ndeti ko. Sapita nanti bina. Ngone lelia. Sa kes takatu. Oh, harto na makumbong ko rito. Torito da bini kuwa may kornubuli. Bilboy, nawale unong tangan. Harto na warong at sumingo. Au, rona makumbong ko lubi nung kudurbo. Raw bitarabing anong guyaba ko yung kasi. Ada ni tinanggo ko yung wan. Kasa bukete tiyo na kaya ni katulu.
ngai satu kono o satu kono bilu gore me sava ya de virto no wachimo kene valvale ya mate nga nonda kerua go sa rutu sa no tu to na vi no le vale me de koto mendonel le komena ya lango sabula walu sales Kentucky sa elewa a polisarne ya ni ngone pingi wala tanela o to tro na va sa eva nge tukuni mentone ya do ge sengni talita ya va skasar nga bikitu oke sinto talti na va ibinaka sa na va ngursul mai oke nangone ngur na tangan ngon ngur na tangan ka orandin sabulo lu sasken sabulo ketu ngon ngur na tangan o sempos tu menabo sangiro ene orandin sama mando me na bungonku hoi usalokan mulire na rongo tiko to orandin olangan mo ha sulim ko mai bi orandin sada no biliame sa tambor ko esarnia niko tu no mai orandin ratu torito to bi kedengan no bilnga ko ya gongkota kedele to bi no na kelas top takir to okay that's the miracle baby batar so kana bunu ay nisa elewa gonaki you can have what you say kanga or lista ko tu na bango ko tisu be patimio iko mono tukuna mai na vavo me udakabo beko yo ronga na kaya ga me tukuni ni saya do ko na mate tisu in the presence of God. Nangauna tangi tiko makina Jesus the son of David have mercy on me. Closing the cover ka tisu iko mola ko mai kebe. Come to me. O the other butana come to me. O tisu. And who is Jesus? He is the word. Sakalo na vosa. Ni vina kata motiko na presence ni kalo. Ka vangara sang ni presence ni kalo na baloto. So ko tiko kana sai ni ko velatai. Sen vale ni gaseleu sen ital. This is the presence of God. When you are in the presence of the word, you are in the presence of God. Yana tebora na sanga molotu kuanga nyombula yana posidikla. Mataka tisu, if you abide in me and my words abide in you, whatever you ask, the word abide to act according to the law. Nangau ne avakino tosua ikanani dongana postunu manakalo this book of the law shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it day and night. Be careful. Be careful to do according to all that is written in it. Then you shall make away prosperous. Then I shall make away. No, you shall make away prosperous and have good success. Living in the presence of God. Mataloto lewa na gore nisukusungo lotu binak. Osaka utina noa. Singdo na mataloto yada. Ba Kristo. Yatanga ko sabi ala Hindu. Lotu ba Kristo ngore sung lotu binak. Kendo e kavi ko ni lotu dao lewe na ti lotu ba Kristo ko singkilano ne boltam. Enda na sing ni na lotu ba take. Anan duin nga na biti kinyang e na control tenga wa na ulu o Jesu Kristo. Au seberni ba ka motoka. Au tiko na kiamba. Au levi valota ki nabua. Ngai patarongir na taxi driver kai viti. Mereka jauh nabua, sauli usaranga. Mulai terus tanah keindian tu tokai naik kabaya Maharaj. Maharaj jika orang kau jauh nabua lebih walotaki, wawati ko, uti nabuna untuk riswat telemai. Ayo, kita nak kisau. Sila ngat $20. Santona subinaka. Kira udah bengo na ni rula ko yung saba loma na kita ki Maharaj tungang. Vital no anak kini. Singa bulu kero sa vivi tunge nabua, kero sa vampe ta ke bango na pasti ki nambo ka besi. Talo lako tunge nabua runa leni kya. Kero vampe sarangai kya. Bango bio Maharaj. Kenda runa kalau sa tutu batangai. Saya valan na ilungku. Musa tukun vi ko senga. Gano ko pakasama ko na tamutan na kakaukawa. Saya valan na ilungku sa tukun. Kali
Rongoto ko ni tutulong mo sa kasa buko na kali. Akelo ko. Sanga ni tutu ba tanan tor kalu. Nomu kalau na kalau buli, nomu kalau na doni be buli. Nomu kalau na kalau mati, nomu kalau na kalau umbula. Nomu kalau sin rongoto no masu. Nomu kalau rongoto no masu. Saya buka tungan elo maraj, usah tambahkan enda nomu masu le ko ya. Kira sabi nga lubi so benawo usah kaya turanga. Ninge lawa no gila wala lisu. Kainjia ngo nanro. Lago le vunao. Lo ndona polo tu esile toke lo mani tao ni nabua. O tina vunao ya usapi masulaki. Asa namaga tuna. Nogo durumai tu masikele tiko maraj. Au duru serga mesa mateni tamat serga no maraj. Tal-tala. Sakalau tina na nobu kalau, sakalau tina na nobu kalau. Hey, nada mana lega maraj. Kau yang salah ikat na raffle sada, nakatku. Kau sah semua lenga 10 cents. Reka mo dolobo kono na station wagon. Na buda winning tak kete bontu ko ni do. Kete ro tal salah ko ke nandera, nepani. Kete ro sam basu kete ko una kalau. Kero bontu don tu me nepani no na vale. Ator seranga untuk no molo wa itamera. So tatabulakan nabi matanggal kalau ko bakatuna elefandi. Ko bakatuna bolun don tamata kavi ko kati ko endon undul lepi wa bakutu. Ko pana lingana. Namun rakan mol. Dosa angku baru tukimango. Uri tani tambah ke chisu. Hey, maraj ko dingo. Oh Jesus. Lama sada kau tinggal Jesus. Are kortu bilo mani jiko. Kilana kay dia ya. Garto Sulewana City Council ndona na taxi base. Ato serame milioner na turanga. Na usai otonga na tini na dola. Na vue ubetal no atakatiko. Na iserra una kalo. Na iserra una kalo. Ninda tiko na iserra una kalo. Tuko na bango ko chisu be pita. Osa kalau ata Simoni Pachona. Simon na lubitsona. Na lewe senandra sengi bakataklaviku na tamangu ko etiko mai loma langi. Ni ko talaga usa sule kinebi ko na ki ni mate di tu baka loma langi. Na kinga ya na kauna bode burubura e na bode mai loma langi. Kauna sereke burubura e na sereki mai loma langi. Ni ndatiko na loma nimbai ni presence ni kalo. E kakau kaua na vosen da dabuta. Kau kaua e baka yadho kaki na kalo. Kango dabuta. Me baka sayado mena iserro ni kalo patemio. Sangai taroin ko chisu. Tukuna mai viau na dawa me udaka weko. Sangani o chisu kilatu ni viera yo patemio. Sangani ada ngamai sa sulena lo ndumatan. Viera ngoda ko ya na ki. Na dawa iserre ko patemio. Na dorbo mai pedisaita, ronyo kai talangani tamatambula sekena turang. Sa tolu sangabul kawalu nambaki nandabo. Maleta indo tingana kai dabu tiko ko ya. Sengai la tinga kina ndo tale sa liu sengni do ekoti oni sisi. Rotinga na baka tutu sadala tolu sangabul kawalu nambaki nandabo. Ni rede mai. Ni dala no mo baka tutu senan dona singa na baka tutu sadala ya. Ona duruma na tua na mbaki to oko. Karon na bawa na kanto baka tusa. Nona to me baka tusa na yamata ve Moses. Korba mbai tamate ngolelew kim savakana bonre matandra. Roto yamata na lomani basa ngabulu singa. Ngera mai dhauri me basa ngabulu na mbaki. Ro kelepi ke Joshua ro dhauri batekira sangani drenta kita na kaukawa. Gale tuko no kele pibe Joshua. Au senga yambaki basang bul kalima. Tuale reda na wono. Kadaro droga me batu tu sadon, daga me dawiri tuko na basang bulu na yambaki. Na kau ko ese tu via unu senga yambaki basang bul kalima. Si tu to ko sartu kango via. Give me my mountain. Kaya na loma nimbai nikalo. Loma nimbai ni presence nikalo. Ni kwatiko. Tonight is the miracle night. Lama nimbai ni nona materi tu na kalo tigo kia the healing, deliverance, vikabi binak, prosperity,
Ni tiko na lama ni mbai na kalau. No ya likina na bi matanggali mati to weekend tiko. Bi matanggali ni kuwa. Oh masula kan dana turanga. Mai botole giranga mai kero masula dana ngone. Sanda botuna ICU yang baki ba. Ngar to tukuna na buni wai. Ni lenga na liba. Sa tareko talaga na brain damage. Sa lenga na bakasa. Se nindaw santo lenga na bakasa masih ada brain death. Ken balembale hospital sa pomti ngoto. Ko san lain bulu. Basa lenga na ko control. Sa tangi tu menata maningon ngo kitu conference call. Tunon matuwal retu tikisuwa. Tigo melo karuto na wal ni ngone. Au sarungo tu nanto manitangi. Na kaya woni wai misadabo na misini. Au kaya. Ngau na sala ko may kino chisu pedani. Dorno dia wawena ko matenindo tangi. Dona bosa kay tabuto chisu biro merge marida. Ni sama titi ko Lazarus. Nraunda raida na kau ni kalau. Kaya ba kaun ruba kang bauta. Dona raida na kau ni kalau. Nunggu ba kang bauta na ngone gorian ng bula. Kita masu. Oti na masu ya uklau lai sili. Lisumay sa tanggirital na talibuni. Ni sandurin ng ngone. Sambula. Okay, second imbaleta nanto tu masu, nanumunto bakam bauta wala nga, kaya nakataka kina nakalo. Nakakithingo, endo kami da, ninda tiko na isera nakalo. Ena laso bura enandina nakalo. Sebarwanto di besau, nanonda kalo. Iyo, mendambula, living in the presence of God. Ni kati ko nakalaw this book of the law. Sekako this presence, my presence. Makakunia limanusu. You shall meditate on it day and night. Meditation, that's the Christian meditation. Ninda ba kaya katakan non taba kasama ando umbuda ni valuti ko ni teburo. Ini talako boli moving in the presence of God. Kung natiko na kalobe Moses, my presence shall go with you. And I will give you rest. And the lack of water will took in a clue and a being on a kenga. Uno da watiko kina, and a lot of watiko on a clue. Tico di Silandi, said a bonon no Mudaka, Nabonoya and a fail kivikin and a car, and the we are the carbon at Tebor. Tebor Kilatico coin in the law early my one a clue. Na Thorbo Kabita Nataman and one the Vinrui, a Senasarangan in Namuraki and a Teboro, Nisitiko and a Lomani Valley. Tunibango asambongi vida manda kumuna batana na kake dengan ngone kelako. Nona biu serangama in the presence. Atombo goi ka setan kai control tai ko na buno ke me balo lo makina. Lago kina balo ba maroda. Vaka otie ke na nona ilavo. Dono magi ko endona ndau singa levu. Lai dono makana viakana. Lai wangangara thakthaka. Lai ada sar misalai ngaroba mekania na kendra kakan na waka. Ningau na ndali kina mana presence ni kalau nambula ena lako sumunga. Se tiko New Zealand, se tiko Amerika, se tiko England, se tiko viti. Nambula ena lako. Steal, kill, destroy. Yana tiko na presence ni kalau vaka se senga. O tiko New Zealand, se tiko viti. Nambula ena lako vakenga. Nambula era olesa. Tono kwa that they might have life more abundantly. Lako veke ngana bi bakalo matataki. Ni kalau gina nombula. Ya kyo tiko na nani sero na kalau. Kyo yali mana nani sero na kalau. Senga niyo tiko na nani sero na kalau. Senga ni sero na kalau go nanggaseleo. No, go into ngana post. Post ngana loma nindo na lotu. Senga ni sero na kalau ya. Ni sero na kalau ni ombula tiko ena nona bosa na kalau. Alaka tiko baka ukawa na kunida. Autor mandanga vida na tiki ni bola tambu ni presence ni kalau. Say the divine presence
e rapola na tau ni vola tambu. Dua, na vakatiki burosa nga vula kawalu. Na ngauna, sa sengni do tukina na vakana na nundonu na itsakope. San rota kiso na tokana. Sa lain tabo toko na ulini vono pedeli. Se o lusa na ngauna ya. Senga na nana itutuwi, bakai loko toka na na vatu. Apola ini volta mo kapit sa kali toka e na na vatu. Na kali, anai loko e kakaukawa. Rani bitu, vatu, se na tole ni kau, kakaukawa. Vakaviti na kali, kay sai loko asa mulum. O koe kay va kali toka na vatu. Dona kau tau vakataranga vakalevu. Metan roko ya, ena longa tha. Balatanda tanra, ni longa binaka na mote. Dongai, dalava na kalau na the subconscious mind, your memory bank. Meron kay vakarita ka vigo ko ya, sona yalo binaka. Então talaga na tanra, 4 types of dream. Vati ko na matagal tanra. Doon na memory dreams, doon na fantasy dreams, prophetic dreams, spiritual dreams. Orto kaya ko orto unduin na engel orto unduin dagal na kamay kina. Ngay tanro ko ya. Ngay tanro ko ya ni rasa, zambe dake ni doon ay kamba. Então makamono wili ka weekend. Então doon menda na reida na bakatiki wasi rosa nga wul kawalu. Ndara rongoda kina na itala nongo nangau na sa tanra kina o tsekope wango na tukuna na i volotambu na nona tanra na pati uro sa kawalu na tikina e tini kandua ngona kaya yadhuwa ni sa yadhu ipedeli, and he came to a certain place. Na wili kana i volotambu pole vangoka a certain place or a certain man ni vavuti tiko na certain kene malambalango something that cannot be described. Siguro na ba madal tara. Nandraki na bakasama na yalo na longa tha, it's a certain place. Ayave ki o chokopi a certain place, and spent a night there because the sun had set, and he took one of the stones of that place and put it under his head and lay down in that place. And he had a dream, and behold, a ladder was set on earth. Asanga ni setta ke mai loma langi lai kamba a setta ke ni vura kene malambale na non tavo tiko koya na lona na ndraki keve sa semanga wana ka ko ngai setta ka ni kamba setta ka ni vura na kamba go otosung talamita ngavale lai set on earth with the top reaching to heaven, and behold, an angel of God was ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, this is the presence. The presence in the claw or chekope. And behold, I am with you and keep you wherever you go, and will bring you back to this place, for I will not leave you until I have done what I have promised you. As abasi asatiko na presence ni kalo, alora na kalo ni satiko na kamba daki. Right around na kalo chako bisatiko na mana kalo wiko. I will be with you wherever you go. Au listing mana bibalota ki mai chamani usatako sumai Englandi, mau lako sumai Amerika, ungai lako ibitikila na bukan balabu. Sini na yaua mai Englandi, Amerika, cinta na yaua ibiti, ngau tiko na economy class. Santona kanong ngandre mau business class.
Ngai oso na onga buka. Ungila kan na nungu boarding pass, na intambe tuntu na mula intambe kina. Sa intambe tiko may kain tua. Asa kaya nungu intambe, siya nungu intambe, para tako na boarding pass, kiro na ni intambe bata. Sabaru sartu kami bimbi na onga buka. Kiro sa kati mo doon, hostess out ka na reda, kito tumata to niro intambe. Lako mo pailati may reda, tuno ko sa sigaran doon kata la reda ka, sa antambe tu, ko sa antambe to ka na niro intambe. Angke tu ngabi ope lati, lang ngamoy ko, salin doon ng muntam-muntam na business class. Na boarding pass daka kino loma langi, meron yung business class. My tunabang na kalo, I will be with you wherever you go. Olis tung man kaulo tu may China, o sa may tui Korea, kaya tutu na biyaw na Korean airline. Iko tiko na waiting list. Number 5. Kelala tu dami, neliu ko indua. Number 2. Iko tingkalim, pangara ngarong nomo dikin. Autoranga kaya umay tarotale ni ngono daw. Apa tina meniti me bukan buka, betar. Tina meniti ya kita lokeden lecin kalima. Sindo lala. Ondulak sa singlala. Tahu suka kede ondur itu ya. Sa vivi mentona marama ni Korea tonton melako eviti. Sa namura na tangi isa meu supasumburi na tambang ko sige mati sa ngako kero nang gelaw tal don ngauna rato tungo na Korean airline man mo nung bag yon nung bag sul nung boarding pass TV o durang alam na nga buka sa song na matmat sambera na nung kato o lintambe mo pa bele ti bango ba mengo ko pailati dana delay tal valilai dona tangilamba la ko buka soringo lo manira no nga buka Osaka agora seguinte lamba é warra kana nungu kato. Ya vai nandi matei ni kato sa sobutene. Então ni rego mai na tuku ni alokede etigo na presence di kalo. Lagi kya? Au mata takira ke tigo ni tal kim ne me tabe ngami kum koti komai lo mani bai di kalo. Ko talinda vai buki tu. Non roto mbasina turanga marama matanggali may rewa na rewa development company i muri boleh tikin bang konton na bosa ri rong binaka damai gai ko ngaya gai kina presence orto may atulau boleh to kay muri bang meda ia fikanga no sala ko may bechi su kun taka fikatali gai yoro nambasi ro sakati ni tangi ro basa sibia tal ngai sibia tal fika Nona presence na kalu. Kaya hindi nabyokan. Menturi ka ya prama. Kuha na baka yemen ita kapanto na milyon na bosongo. Nindota ni dinang ano na laman nimbay na kalu. Menturi ka te vida. Natuna ko iyo. Dota ni ano na laman nimbay na kalu. Laman nimbay ya. Etiki na nabika bibina kita nga. Dota la tingin bolo tam. Ena lakaya ni tulsa bulu ka tulu tinaga ba. Tuna bango ka na kalukabi Moses, and he said, my presence shall go with you and I will give you rest. Na burumura sa baka so sa tegiken sa sega na baka ting ni dito boli ting sarang lo taon au vikile ker tugirna oira keda na be stoke da tukia au tigo mangilandi bulu tigo university ote girima itu no ko biota o ya me so misarang tona tulundul ni kwa apa esa ngosana singi bitrungi lumengo langsung belala lala bagin senta lagi kya saya kya uga girtalen girima satu o satu ko bilal sole bilal na telepon lala o padre ngo na lalek hey padre mula na luve ngugor kono na talibon ngor au tsingo ingilandi ko ka sigi solni ko to londo lo san sigi bitor sule wa to londo lo lisu no ngale sule de biko santa no tala sule ko to londo lo sabi kile tu wa bina ka kirana lo sunga mai usanga mai ndone singo lakani ndambe to kana watina wanda damu na matana sausa no ni hey to mate iya tala vehu indonga nambula Santi na tala. Kau sa singit ko iki kortong ko sambutako.
Kau sa bosoto bendangana to mati. Ningau dan dali kina presence ni kalau dana nuita gi kenta chikonga. Ona senga bando ni ona nuita kana kalau. Iga nakaka da kawa o ikonga ona nuita gi gotiko. Ngoni singa ni bisomi wakao lenga. Ngoni bisomi wakao marabu. Boto nuita gi gotinga. Yene lakana na presence na kalau tu na kalau Moses my presence will go with you and I will give you rest. Au kati ko na lima sa ulamba ke ngula ko batike na turanga ngosa ngau na niloto ba kanto mambula mai biti. Rani New Zealand balata na tamata sa lako ngai lotu sa sengani rabo membula en na bosa niklo. Iko mo na bosa niklo. Balata na matai ni taka mana mai kene kalili ni sa mata na we ni ngai ka meri vir na tiko ikya kakere ngai kaya lakawa. Whatever he says to you, do it. If you want a miracle, whatever he says to you, do it. Balata na kalau na bosa. Rangai muria na bosa ni kalau. Taki mena wai na tombu, sangga kina bilo. Ado sartunga na ngusui chief waiter, master of ceremony. Sabi so na wai me wai ni. Who the best one? Turubango ka. Do ichutia ronga. Do liu mai na wai ni binaka the good wine. Saramateni sivia ngai solivira the cheaper wine. Yongo sagoti the good and the cheaper. Ngai mbasika mai the best. Na vura and the selengabi got the good and the cheaper. So we are the good and the imitation. You know, like on the presence in the clue, he always give the best. Best. Kami dan lomanimbai. Niklo. O sanga nitu natingon balat ni tal. Sanga kandina. Lona lomanimbai. Naklo. Do talatini bolotamu. Ngoka tunikina give courage in life battle. Na ivalu dabo la ruma. Na vura ngoka. Na ibaga rua rosanga ulundua. Tukuna bango na klo. When you go out to battle against your enemies and see horses and chariots and people more numerous, that you do not be afraid of them, for the Lord your God who brought you out from the land of Egypt is with you. Kasare na lewo ni kareti na gigini balu. Nderbak. Ya uchoba. Au kauti kiamdo tani mai itspita. Au na tigo mati kiamdo. Ni tigo na kalo tatoka na mbula. Na serlevo ke koniali tisu. Sandrendre saranga. Aindina. Ni ali na kalo millionaire sio prime minister enandrendre ngana mbula. Ni ngaraba ba bina kana klo na be matalo to niti ko kino chisu sa wole ka ni lesmai avole ka sartunga na na lesmai da sega niti ko ngo ena burubura menda ba ka wele dono me sana biu e sona ka dono me biu to niti ko bango kana buko solomoni ena na bola na do bunau wasetulu na tikina ndua mele do na tini kandua e vatingo sana uliga ni weekend na na ibola na tamata bukungo wangogo kwa to everything there is a season, a time for every purpose under heaven, a time to be born and a time to die, time to plant and time to pluck what is planted, a time to kill and a time to heal, a time to break down and a time to build up, a time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance, a time to cast away stones and a time to gather stones, a time to embrace and a time to refrain from embracing, a time to gain and a time to lose, a time to keep and a time to throw away. A time to keep and a time to throw away. So na kau sa marroetiko, sandal don misana koltaki. Marani vina kana ilang alako. Iko sa bakila so na kau marroetingori. Ising ni longa vina katikina ng bola. A time to keep and a time to throw away. Evangaw na. Sing sa marroeto nga. Naka enta bakalolo machika kina. Anda utalo na takatiko ni don naturangan kasinivuli.
Koe na vingau na kevenga ni visumi. Ngunu matini. Ni sa matini. Dong kai bosa tate kira na ngunu matiko. Radong kai aki koe. Vingau na keda sab kali normal tal rato na bitinan. Visumi bang orto santo to baka toka wei kata tu. Melato le baka tambakan na matay no rato tani samba di mama bobo tu yan. Yan rato vale to kana lebu ni kalabo. Ratundu dakanta itu kan di kalabo na vitinani. Ndona singa ni viso miasa ambadi mateni muku yanyo ngasini buli. Lako enyo kwa ya. Sala indami toka seni ko bate mekana mama bobo tu na matana. Kaya ko ni sa dali dinandai di kalabo. Rato dakautar. Ngai bisu ka ngana di kalabo. Nandai ya. Kaila na kalabo. Ndre to ko na seni ko bate. Wango ko wana kalabo. Lia. O kilangan na may matikero la katinga may kina. Wa mengo lubiana na longa ta ndrau to bata saranga. Kilati ko na lay maboa. O la katinga kina. Time to keep and a time to throw away. Santo dono me sambiu esonaka. Yeah. Na kalau na sige kabo vi konto na kabo. Vavo mo da kabo to man na kasabo stigi no ko viko. God can speak through natural things. Kasi ni bos tu direct tu kami ni bolotam. Rani bos mo ko sona ka. Itu baka boli tikanda. Dona turang ya. Vale wao ko na kalo. Tombale to ko na kat ni singa. Ngai dono makan dono budi kabi tamera. Tangina lain dabo ko erkuna. Wakali sartu na wakani kabika. Rego ya geredo ko na wadi kabika. Kalilai. Kaya koe, vala na kalau. Na budi kau tamera ngai kalle na wana. Na meleni nduanga na wa. Ngai tamani kalleu na wana. Me robisau, me mai buani kabika na buani melen, me mai buani melen na buani kabika. Na vale leo tsaranga hamodi. Ngai ban reti ko ni lutu mendo na buani kabika. Ngai lindira ka andrena. Wango ko koe, ke buani melenia. Au samate bagadua. Au ka, au ke kalau ya. Kona meleni lebundu i wura bolonga andrena sonda kausa vakilati ko ni santo dono membiu. You know that saseng ni baka imbali saseng talanga ni olonga binaka kina. It is the right time to throw away masambiu tani walalama ekani. Kau yang dona tamata kalau ngata, do talangan tamata kalau dah. Na kai kalau ngata kina, sambutu ki nani rawa. Na kai kalau dah kina, dia sengan itu boleh ada milk and honey. Mana tahu? Na kai dona membiuta tani, amar roh dona tutupi ni senari, dona kola kena tiki ni siliva. Boleh tanya sengan nilai bayi bale, ena nona presence na kalau. Kalau lama tu kai, waka main bulan nambuka wangka, waka mata bu bale. Baleta ni amaroitiko dona kanda dona me koltaki roitseli na marama saranga ko domona ngo chekope wonga rona kilomita me mbutukio pedilema na koroni chekope tartar sudrope jamini ngai baka mate ko na kalau balate ko to kana kalau mata ka ni tamana. A time to keep and a time to throw away. Sonan rende osala ko duro matiko baleta sona kain tonton mesa nambio. Au sa tos tikon nongo ambaki. Au sa ti umbiu te sona ka sa sing lawa bata kina nongo ambaki. Una treni au sena vivi atau bale tuga. Ke ona lako na gym. Ase suti ni tori wali bona ko komea. Ase suti nambuliango. Ava ko tu Dona ngau no loka ni sembula tinga ni tal kunan itu. Tal kasih ni AG mai evergreen mai langgere. Allah itu kan aku kabe. Uturi. Hei, tal kasih. Nimbula. Nimbula ngasih lewu. Nimbula. Makau ni saru lewu. Wanggo ko. Nakan talibu nau. Ya, throw away. Halo minda ka membiu so na kain dono mesambiu.
Ni ola ko mai buana kelo sa kelunga. Sangatal ninto naka. Nakanga eva ka imbale na nona yasana na kelo. Nona presence na kelo ndala ko tikinango. Sinra ninta na kumuna wata kiri tunga na vika kiri. Sona kame sana mbio. Eva ngau na tiko na kakeve. There is a time for everything. Hang on. Ngele tuna koya that God made everything beautiful in His time. Ni beautiful na kanto na mimi umbasika na beautiful. Akunda lakutu makana kabu. Na kabu ento na ika anda utiko e waitui. Roto wu wale watake na kawa. Kila na kawa ika ngaliwu. Roto laini watake. Na kabu ya. Ko enda usanga ni vanga rakena. Ndo waranga ko me mati na vonua. Ngele indala ngatungo ko na ngusuni udhiwai. Ko na kabu lewe na ngusuni bia ka indala nga. Ka nga ento no bai ko ya. Ka di samani na kaubaro tilo keve ko. Ngai sona ngau nang tentang kailakan ni bango sa vakas tu na kabu. Ndo na deleni mati asindi galorotu. Meletana tau. Ay lako ilo masona kay sirlinggang giaro na ngata-ngata. Sono ngono me sambiu no e sono kanto no membiu. Kosotina water artu talair tu nanitu ngonenda mai berata nanitu ratu naturanga na ratu. Berto lingkul na vangi na kena kaua. Raitu sa lakoroto na ngonendau. To namu rakango mbala lawa nunu lismai sinai naika. Arakaitu ni bonua iyo. Ratu na kaiwai ni ratu. Amai tatalai toko indua birato ya momokuro isagai watongo koe. Asangi kalani koe ni kaiwai ngana ika. Sona kami sambiu. Rento toka nila ko lako i Jerusalem wo. Sing rendana songo ni vura kele tuyani. Mendagai lako i Jerusalem wo. Tuna tiwango kotsoni. Kiam do Salomani, do samai buana kalau. Beloved, you are from God. Greater is He who is in you and who is in the world. Sometimes you have to make a quality decision. Throw away something that's not useful. Second, you don't pakai bale no membulan ni biwakani watike naturanga. 1983. Okay, usala ko tingnan odur na matibalo o matibalo na nung kau na credit union. 1979. Utsi usangke may dur na matibalo. Ni usa lotu tiko. Totolo serana nung promote lagi. Na matibalo.Endre na promotion na ngona. Tiko mo may nakuna walu itu. Sangga ito tolo na promotion. Na ngona ya.Endre. Okay, lako tingnan na 82, 83 ya. O lako ya niya sa totolo serana nung promotion na uli ya usalay sati ni sara. Iyon do bata wako. Ni usa sati ni so ngau no usa liuta kana guard and a checkpoint. So na checkpoint lele so na checkpoint rendre ora ni control chikia. Ni sati ni kana kalo ko so na mata. Vitalia mtang anto na kele pononi. Ke sa to ka ngau di sala na vale sa matematika. Tina kalo ko na loko tu itumba. Tuno ka nungu vale tanga senga iko sakilati ko tina kalo ko. Pasiki. Loko tu ya mode tu ya mataka me santola sangela rawa yo ya usar kile yo babinaka ko tanga buanto na paket tabako ko anantola bona mata usa takabatu ya sonanga na usa lasu do saker tabako me viau tu yo na tabako saka uesenga ko rawa ni kime biso mi kirtinga ker tabako chuko ko eu sabia na katitiko metumbo no gumbula magayalo. Eu stingan lo meloto esele. Eu sakila eu musana biuta tani na kango. Kila na katolo ni singa ni bulo mati. Tini ka viwa walu sanga bulu katolo. Eu sa torkina na paket tabako sa tuna berto nongone. So buru ra kasaranga. Au si ponto ni ko koltaka. Nangono koltakina. Eu sa singa ni ngai lasu.
au sa takawa dina na lawan ni UN songo au sa ngai dina beleta sona kain tentu no mena biu. A time to keep and a time to throw away. Hey, iki sing tiko bakal kani ko. Na kalau e baka nga takiau me un domo ni kalau beko. Na kalau sare di tiko ni ko. Bitang agor o boy so mitakaniki. Song lutu binakan lutu esele. Suara kait ni ko ani sa so no au kilawe au. Ana kalau se bless te ke ngama na loman lutu esele. Baka vale baka motoka. Au wakalo matataki. Eu sambi tangana baka tuloa. Me sambi ngana kait to no membiu. Au sa marro ana kait to no marro. Toto so mutale baka lelai. Ena nona isera una kalau. Tuna tika bango kau tisu ni biso tiao ena mavi wasetin kawalu rusanga wulu tuna bango ko ya where 2 or 3 have gathered together in my name there I am in their midst le rua seletolu roda sin ka ko le rua seletolu to lot no le rua seletolu to taltala no le rosele tolorto songo ni bata rto zabuta na evangu au na tiko na kerto maliwa zabuti na dana he is present au talo na takti mai crisis ndo na ngone ni tabiuni onasa ndo via alo itu valela yo ko tulio quando vio tunga tata oyo ala sindo bawalu. Hai nasa, iko se kelas itu nggak usah head boy. Nona sih sakit cuma kita ngosar au pati soni tal kasih. Kita lerede tikon na campsite. Nona barra kita sabulia main nanroa, mesafah kami campsite. Mesti oso sartunga nungtu neberi tal kangko meta ke atangi ruta lebu nonasa. Tata, onasa, nasa, sauda. Nunggu nampangani empai sangko. O kawan ten tal kurang kutelun waktu teman-teman buat ton ronantol o sa ka isa nasa si madalo din lay withdraw ta kana empai sangor nangoning ko ka ko yan to libutu na na bay kay bugi-bugi to ngatu nangono ko ndi anda kana roll call kila ndio kenda kedibi na nangon sinta kay kras dolo ba may kedibi pertama ke tangane presence e chico é o chico tu non nasa I tata tu non singa kay uta tikia o nito ke sibuli uita o sartunga angay eliminada yo ko yatangan ana sa batata wani ko she's not here okay le okuri io veterano è presenti con a clow e non mumbula. Nituguni the presence of God when He present. Etiko okoe. Nitiko okoe wali na lenga tawako. Utal no tagaya na wango buka mai Korea. Ya nitiko okoe. E mbulika na tukuni alo e na presence ngadikalo. Utal no tagati ni opera lasi wangai mbula na presence ngadikalo. Cancer stage 4 ndini ngai mbula na presence ngana kalo. Answers are waiting in the presence of God. Sani mbolata ni unga selebu me bless take you kina kalo me rode no. Mbolata ni ngau no sa vakaba kina na bosa ni kalo. Au satiko no loma ni bai ni kalo. Ni senga ko na mbidiko. Tu no ko vilai no na sa senga ni vakaba na bosa ni kalo. Ka ko vilai au na bakarogoro te kirenga era sa bakarogoro te kiau tu no ko visaula no musambedi au sa na bediko ko anio senga no vakaba na bosa ni kalo na kalo na bediko ya ke ka ko visaula au sa bediko mo ka ku no tuitiko no tui na throne kalo ve kautiko sa na bono bivinaka on diva tu simita na kawan diva ya mo tigo na presence ni kalo ronon dol kabitu le buna na bagnya palace sembula kin na marama na ranandia au mata ni kai bito buno ika sima dalan to tala mbeka na kai bite na buno kina sisenga
E o kilanga ni dona ngau di sala. E via whakaroko taki na nongo mbula na tora. Kone singa whakaroko taki ko me lako mai. Me lulunu ba dom siang. O tala nata timi o mai Christchurch na dona marama ni opala untuk rera bagi tui lebuka. Tu rera, lo mabang ko tui lebuka lo mentano ko afiang bisa nungo. Dona singa lo me na Royal Hotel lo tui lebuka mai lebuka ko. Ke semberi na ole sume lebuka parno tu ngamai. Royal Hotel na markete. Ilo mai atiki na dona wabu. Lako me na turana tui lebuka na Royal Hotel me lo kana wabu ya. Na marama ko lako mai na markete me lo itaon. Rausot sargal lo mani wabu. Anta biso munga ko ira. Apa ini kok tule buka? Andraka, tu nak tambah iki mami mai lo malangi. Hola kiwe, me bakar tak kina enda muni. Saya ngaku na tule buka, sing lo apa na masuk di turang. Iyo di tiga na presence na kalo, dua na kana na tak rokok na kalo. Nangau di salon na rokok kina na kalo, nyo dakava, na kaibi na katoko mo dakava. Ke o vea vangara, dona ngau ni sala totolo rawa-rawa. Me sotavi kina na no mumbula, lako na na isera na kalo. Sanga ni mataloto levena, sanga talaga ni balabo ni lotu. O sa lotu tikina. So nangon tanto umbole takaya, nandang balabo ni lotu. Sang balabo na nonto lotu. Siang na kalo, vina katoko motiko na loma ni nona isera. Na loma ni bai na nona isera kalau kai tiko nambongi. Tonight is a miracle night. Tonight. Okay nambongi. Tomorrow will be a miracle night. Sanga nindu na lista lala endai dai. Tapi mati na kalau na bakon boleh iko. Sing rau tiko na pepa. Na rau ni ko. Ke sanga tiko na taka vinaka. Kila na katu na koe pati me o tuku na mai viau na dhawa me o dhakawa veiko. Kalau ina sulevi ko na kasaranga o binakata na lomangani na iserau. Ia na miracle, to lahomanta na bosongo na miracle. Tuku na vango na kalau me Moses e va rosanga ulugan dua. O sana uli katu na kana walang, and the Lord said to Moses, when you go back to Egypt, see that you perform before Pharaoh all the wonders which I have put in your power. Niotiko na presence ni kalo, doon na power, and the release takawiko na turanga. Sana tukina na bakaya nga tagi ko baka binaka na kalo. Ikakeve o na sereke buru-buru na sereke may lomalangi. Au talo na takatigo vira beka mai Auckland si mai. Dona tal lotu esele amini ombal no roka. Turangan na sangklau mai lau. O koe ala ko tunga karma na tumbal tu vengunumbu du sianga na bulu tira. Ana pawa. Ya na ngonong ka o viri ka mandanga na kamondu asing lut. Tu na niu kamba mai no pawa. Buto kada na meleni ndua ke tu na ko wana kalo ko buto kada na nongo meleni me tumu ne vana me bakasar kana lebu ni meleni buto kada tau na ngava suri ko buto ko meleni ana power ko buto kada na to tu na ko me kero visi vinga me tangi me boto pasi ngone tal kai la men to to inda kuna sing to andina atamata ko buto ko to ana power ke tu na tiko na kalo bi ferro awuli ka tale weekenda. And the Lord said to Moses, when you go back to Egypt, see that you perform before Pharaoh all the wonders which I have put in your hand or in your power. Na power shule weekend na kalo, me saraba ke no Egypta o siatani o burura, ni duatani o kenda enda tigo no loma nimbai na kalo. Loma nimbai ni tuku ne oloro ni talo na otaka na milioni na italo noa ni viva kurumbuita kita kawana kalo. Masali bisa ulamba ke nongo lako bati ke naturanga. Lutu nongo motokani udidi tiko mole bunda wira ena duana singa bakarowai programa barau takana mateni tu adana na come alive to Christ. Dola baka mateni tu ntona minista e umu bunao. Hira keta na yudi na sanora. Roti ko na singa nongo bibalo tiki tiko lotu lebu barombuka
Senga ni umode. Waro yo didan. Gai ga umode dono na kana ka setani. Dona dalana le usar ga umode. Gai lutu na motoka. Au sakave ga tisu. Ira kede na motoka ramurio yan rasakel. Ira na lago melo kele mati na tamatongo. Ngau na sarangara la ira ni gini mbamba. Sa reverse nga mai bakatai kwa na motoka. Havi ngau nu salu lu wata nuku beleti ureda na motoka senga ni dona na rakusilila yoka setani. Dhakava nga na kaubia dhakava biao. Igo na maimbulia tunga na kutuku nialo. Maleta. Dona power enda release taka nakalo. Tuna koya uli kana buini tuku ya. Tuna bangogo koya. You perform before Pharaoh all the wonders which I have put in your power. And dona power enda release taka viko nakalo. Nireleo mai. O setani na power etiko bua. Asolianga nakalo. Ngai limetak tiko na pau ni setan. Kila wana tal ngau na sangai chopi tiki ni sasinra ko ngi kreatan wana kalo. Soli chopi manda kina lingang. Sebe ka ko to se da tal balele na pawa. O ya usa sing roti chopi. Oni sabi rimbati ko no na vale no kake na besa na kenga sa da kina mata butina. O chopi sin klani bi rimbaiti tu. Everyone in the presence kana kalo my presence shall go with you. I will give you rest. Marito. So ni chope manda kene linga ko mo bale ko na kay boso batati kimni. Lima te ko tal kalo lako wato bale ko ngane ko tano no bula. Sini pa ko tu bisetani. No kay boso mi Moses tu no ko mo le zakaba na matai ferro na power au na suleviko. Kana manbale kalau suleviko na power ko tiko idake ve setani. Kuna ro setani. He's right to stay under your feet. Butuga tiko na nanga o setani e kale buna maina kale leo kwa kila wala batal berarti rani om butuga tiko na nanga woka na maina ni om butuga mango na kala loloda ko kale lai ya e kale lai ngako ni tiko biko na power na na isera na kalo aba senga indo talo vera na nakataka wasetini kadiwa rato le vitu na mbete mai na lube isivo na mbete levo mai afiso rato revi paula ni abuna udana turumi tebor biuta na tamatagore kendro na tebor rato ngai divo na pawa ya rato senga ni tiko na president klo so na ngauna e baka matambo ko teke ni revi mai na tebor ike nektai na kola no na position senga tebor senga ni revi ngore Ratong kain tonu makan ya salah kusumi bastoni o Paula ratong kain tonu makan lebi tu ngana dona turum tebor ratong kai ena lai cisu ko buna tati ko Paula beta na tamata gore ngai buki mai na turum tebor ngai kai au klei cisu au klei Paula o deo kemdo kana babalangi go I know Paul and I recognize Jesus. Who are you? Ngai baka titi biroto le baka mabote kiroto baleta ratong numa na isulu nimbete Rani nroki na tebor no ko na ndronga ni otiko na presence na kalo ko na slevi ko indon na power ke to la ko na ndona yanu ke to lai bibalo tu takikina au sitinga no tesela ko 1993 97 ngai tiko no nations ke to la ko no timinga na matei balo ke to sotia to doko to la ko to le balo taki ngau na kita usa ngol na duanga na koro e rosa bul kabana tau baka tebor rosa bul kaba ko ngon ndon dua ambag rosa bul kaba telga usa stadi tiko nambongi ureda ndona tombule butiko lo mani koro ureda ndona kobila tai sa wanga tu la ndona kaisa vietu ko nebio natura ka di bertongana sutia kito lo watiko mata kan ni mata na tombu ya mata bakandua Mataleling asing kita kana ramot yang mas arto la korto pangkar boket na piseni to sa tiwun ni mata na tubo ni may asaba mengo ida to na tamaninduna ba kay tamer nanduna ko korang karawati ko ira liu takasartungan na liu ne usa sa vivia ne liu ne usa to ni mata na tubo gori nanduna na bata ni tubo arto la may biona
Sutiar tona. Tun mikunin no, tuna lilin na bus. Do ni mata. Gore si wato ni tombo. Gore wato ni kuro. Kita ulolot. Moge tuna tamanin tuna lewung gore sa mata na wai. Torangan tona kau lewung gore tabula uluna. Kau kan do musu ka. Do wasagar. Au to na berato sete. Kento to na break wanan tuna ya. Do taka kia mundo. Ngau na kita usalai kana kina. Osa na katumba kasarabarra itu yan. Okay, koto meke na uluna. Koto meke na uluna. Donangan ni kambara. So tia tala. Nakang kalau meke. Iko na kay kambara au na kay berata. Ken daru na biokan. Daru na kanya bata na uluna ngo. Abia reject ka toko na tara na uluna duna. Ai. Kita unamuraka. Bonga na sui. O kabira. Ke tevoro. Saldona tevoro uro. Kada vinaka. Sekali lutu na batiki ito. Tuna bango na kalau ferro. Be Moses. Iko mulai bakarai taka na matai ferro. Ferro ya setani. O bura. Barai taka matana. Na wonders. Ke na power o na mbita biko. Na lako na presence di kalau. Ya na tikro biko na power. Kita lako motoriki. Dona bonoya dana tiko onda beta libu. Tambuki na nambenu. Ngai mai usai kito na wanga sarangani ratu. Mai motiri kalau mana lubena. Kito salako. Kito wala kan inda beta libu sa malumu na indini. Usa kaya mata. Nada belanga. Isa mata. Unta beta libu. Eda unta beta libu. Tambu na koskosa. Tambu na bionelanti. Atuno kaya isa mata. Tu ni virtu na tuki taka mertu sumira. Ko ba isala luba na isala matelelo luba na matelelo. Okay, dolo kita mira. Luba na matelelo luba na isala ka mata. Ni saya tanga inta betele bunga ni tuku na mai biao. Ni tu hador ma kita betele. Kita wala kita betele wa sa wala ngani ngalu na indini. Ko sa senga matanga ni bosong saya lo biong ngamai. Senga ni tu siwai. Tu singa lo manuanga. Au kai viroto ya benu ke riwai kuni dona benu ebo sa mokote oko isa mata tu na mati sega ni dona mati kitu tambaka na benu au kai ko na dabo tikike dona korro tikere na tonga isa sama kini mata tu benu mandanga sega ni dona uwe tu mo mbala daba the power I can sense within my spirit right now God start to open your heart and tell you that you must receive that power. That power is the power of God. You can conquer every kinds of attack of your enemies. Satan is your enemy. Si dona tamata no meda. Tigo dona power. O liga tala tine wala tamungo. Nango liga ni ko sandona ka. Nangau na wili kina karuan indona rarama e humbitu au ngai freka na humbia e kada mbote mai kana vosa o rondale tu na bango na kalo when you go back to Egypt see Moreida that you perform before Pharaoh all the wonders the miracle all the wonders which I have put in your power kalau na vale sigoni ko na dona power and a blessed akina na nombola. Kakedo na dhavuta. Ona sekani ona reri. Na bono dhava. E tuki no setani. Na lako batiki ko na paongo. Ndotal na tiki ni bola tamu. Tu na tiko ko Moses na lako ene tina ka lima tina ka dua. O dhei na kalau. E na tuto batiki kimoni. Nindon tokai ni oni waka bidi nakataki. Waka huku ko na sauswa. Oni sa dhaka mana tiko. Awesome in praises, walking wonders. Kwento dhaka mana ena nona loma ni bai. Oni ndo dokai ni oni baka bini nakataki baka huku na sabswa. Oni sa dhaka mana tiko. Na bose na dhaka mana tiko. Sengani dhabuka na dhaka mana. Joshua tolu 5. Joshua said to the people, the Israelites,
consecrate yourself. For tomorrow the Lord will do wonders among you. Consecrate yourself. Sa sanga tingo ni sarabi na kalo. Nangaw nangko kay viti bura-bura. Tamata sa sanga ni biya rongo di chisu. Irasa biya rey di chisu. Mera di chisu malama. Merelista kabi ko ano pawa. Merawa ni sarabi kina ko. Tunan do barit usata buto te mandono bonongo. Dona turanga do barit ke la bala. Acta. Ko men opera house. Wengono ke do bosiki no kanto ke buto ko ya na sami rosa vulga tolo. Ni acta. Ra buli na buli vosa na ke ni rongo. Ni ra lako tu na sami rosa vulga tolo Rakaila sar tunga me otina sami rosa vulga tolo. Ngai tudake. Endo na kena turanga italtala. Kaya tabuta talaga ko na sami rosa vulga tolo. Rapitang ita kaya na tuin alam ni opera house. Terlalu nandui. Dua batang na sami ro tabuta baka binakarua. Ko ya kima Mikael ko ko kima gawitang itaki. Kaya tuwa na lang kasi he knows the psalms, but I know the shepherd. Ko ya kilanga na sami. Sengin kilaw ko na ibukatawa. Au kilay ko iti ko na ibukatawa. Nalako nangonongo kay na lo manimbay ni lotu masan ro vekele tu na paula ya me kilay ko ya ke na kaukawa ni na tu daga tale manamati senga wala nga indana sa senga ni ngauna ni bakataso soko wakayalo sa ngauna ni donga ua sa wala ko Jerusalem bo ngauna binaka Manta baka pinakatakakina non tambulan ni Beyoka ni wateke nakalo. Nakalo ko hen piktegi ko may ni kuwa. Balati ni kilaw ko na lava. Ana lakawagin na nombula. Sangaw na binaka. Manta sala ko wana kalo. Turang abut tu dia ro mate wateke la serusa. Na bei singa kele tu ne bango. Asan doa na tamata butu dia waisula ni sula kalau lina ni matai lai maro bale bana besing kita dengan nombula. Wanta burito kana mate nona katu mendona tamata sarong botan yang ona bindi koso ngarowa mena mekana memeni kakana lutu mai na nona tepeli na tamata butu niau. Singa sama rotu nga. Evango asamat ya na tamat butinya kambulu. Asamat talaga ola surusa. Singa ni bola ini bulu ola surusa. Pada singa mending doa kawita tu nonom bulu dia mengai kawita nonom mati. Asamat talaga ola surusa. Kangkai itu tingo. Arsala ko mene anglo siwe lo malangi. Rangkai mai kebeti la surusa. Kau tiko kena lo maseria berama. Ngai duri la kena lo na tamat butinya go. Satana kena bono ni rarawa. Gay bango nanggang ni nona tangi tamango ya prama ronga da radio mai talaila serus mai metoni suana busu ninganga lingana na wai tarane mengo sama tena kata-kata nanganga ni linga go sir di tau gini ndona wai na bosi ni kalau muno takatingo kay bakayalo tiko tuna tisu na bosi kede autamuta e bakayalo kabuni mul the word I speak is spirit and life na bakayalo ni gangala ni linga na dusi na wai o tisu Mendusita le manda wakan dua via ucisu. Kau kaya santo na ikili satu kau kaya perama. Sirena takus mai. Sirena talangani kira takus yani. Kasa sirena lako maiki. Tukuna turang mutineo. Ima lako sumangai bura-bura. Tukuna birato na nungku mata wale. Makro nirato umuria mai nangaw nisal. Kuwa nirato umuria mai nangaw nisal. Narasati ko mai bura-bura nungku profita. Au sa profita veko ni kwa. Takus rawa. Rongada na posili kalu, biu na kanta dono membiu, lago gina no na presence na kalu. Tigo ikia na kakeve baletiko. Sambe bitu sanga bulu kabitu tiniga ba. You are the God who does wonders. You have declared your strength among the people. Ningaw nang dalako kina na
Viva kurumbuitaki, taka mana ni kalau miracle ena lakobata kena nona vetoko ni mera sarava na tamata. Karena sarava tigo na tamata na kai lakawa tigo na kalau. Dona kana kalau sebenarnya bisa ke menina makango. Sebenarnya bisa. Kita tigo nabu gasmul tigo nabu rantini. Otak kita sangai ngon lakiamba. Tole tinga na kiambar to se bun bulinas tikino tiava hostingo afi rendil tala roto na ngane le vale ngor tundula ola tu ani vale se ngone ni bulinas le usar na bulinas rendula tu ani vale le ni to matu vale tu e ke tu menabo e un santo ko tina matakale le ivango ka usabo isu sisili vai sulu so vai suluti kaya van retrato na bitinani mendonito masu mula ko may suwa. Ako nabayo ko doon ng basino. Kaya sa talata ng basino, no? Ako sana kay doon na minibas to murimay. Rukila talit siya nga nang ano, teo ni. Nanguno kitong kay masu doon siya nga, umber palili nung kuyan raw. Sa kitong mastigo, akay laon ito ba? Ta! Nambasi sala ko. Bakay balatan nung kumasu nang ano ko. Siya lang tingnan naman sa tudol mo ko na minibas talaga sala ko. Sarola ko rorwa. Gona kain duiki na nendati ko na presence ni kalo. O tiyaw sa rungudir to na bitinanu sa unruya ko nung kubek to baladaki. Yave ni tao ni nabwa. Sa tuikian na ambasi ni ono. Sa donale ang kasaya to tuwa na indini. Mechanic rasanga merah. Reida na thaba ilenga siangan lauriraw. Au wonto saranga e avala na basi. Ninda tiko na loma ni presence ni kalau e control ta ke na kalau ni kuwa ke na dong we mataka onan donu tiko nga na vika ke na la ko duru mana nombula dona kandina ni tiko na kalau dona kandina talanga na viva kurumbuitaki e tiko na loma ni bai na kalau dona kandanto baka wele taka danto biale rongo buna utunga da via lotu tunga, da via leoni mata sere tunga, da senga ni senga, mendayado kina nona isera nakalo, nona presence nakalo, nona bosa. Na bosa ni kalongo ngo singa ni babuli ni Wesley, Kavitu, Anglican, Baptist, CMF, All Nations, the New Methodist, matalo tunga. This is God Himself. The Word was God. Nangau mbula kina ke o sa tu sartunga na nona presence nakalo. Yana karanto baka maring kete kina na bosa ni kalau o ira na tamata ni kalau na biala te makawa lako na biala la tibu na ngau na sa duru ni kino tisu i pedani ngai vidu abo ko marina sanga me baka de ngui tisu lama ko ngetu na mango ko ai turanga tona kan ku sanga me baka de ngui kemuni ai te mantana sa vingo meri kaya wele tunga. Sing meten di tunu ba mina mai bukiau. Ngai bango ko tisibi ko. Marida. O salomo doda. O sabi nanu yaka ibunga na ka. Ni sandingi ta ko meri roda. Endone boto vinaka. Endone boto yanga. Ko ane sanga ni kauten rau mai wa. Na dama ni boto si dona pasal ko tomo tisu. Na boto ngani nona tiko and the presence ni kalo. Ni sa tigo ika nangau nangkale mati kinola serusa ngai reda ngau tisu na turni ni wai ni mate meri so ni tiniga dua tolso kalima ngai tu ni kina satagi ko tisu balatenia reda ko ni turno wai ni mata na indua do tigo nga ena nona isero na kalo una sa kai kakino tisu vena bono ndong bulu tekina na ngona rakami sambo na sambo ba dom bilinga tanda batu kadi wala serus tu te kemai kambimbi wana kalau na non rembulan na temata eratiko na non presence na kalau nambulan nila serusea wala taredo ko na turni weni matemir aliu ya no marida atang kita lang marida sing niaba lolo malangi sanganinda ngalutu me
Rango bimba ati korona turangan ni namusi. Harus akan turangan rorua. Visi ngaru bimba. Dore singa pos ko engasi. Tangal tu ko ngandi. Oti nano bosa ke ka. Ko sarana ka ubina katangori. Ni wosa ya unangasi ngaloi ko ni ngone. Ke bango ko ngani biro. Dina ni ngalu tu. Na longo tu da gitu. Ali na presence. Na watu ya na nondombula. Iyo au waka mamasu ni sabo le kantina tiko na singa ni nona lesu mo Jisu au ndona ka na nungu ka wei waka liu ya rather than it to theme populating heaven and depopulating hell sinai au singa ni nungu misa no yau mo sanga ndo me kero mai lotu wata nungu misa ngo yau kau tiko tani mai eli anak kakati okina nakalo kambimbia ni na rongo nantabui kila nile suma ni kona turanga ana yali nantele ni vale rei vinakango ana yali talanga na buto tiko tau tumba ona revi Jisu ni sana tumba le mai na vio ni lomalai na monro vita tai no ana vata usartinga na loma ni bayo tiko kina na ngonongo tarongana kalau viatama osati ko iwi osanga ni tu nongo ni odaloi ko undono yau soi ko lenga o silang au mai ndomo tinga ni kalau ni kwa weekenda ni ureda na vitamba yambaki na loma le sanga lim sanga bulu yambaki sabakan tomo mbula na lotu e viti ni kwa ni tamata sala ko tinga i lotu sa senga ni viambula na presence na kalau kena bongi sarangani kwa kila nakake dembaleti ko sa everready kaya nakalo vichoni tuko na virna tamata nakake dembaleti sa dakoti lebo takila it is done. I'm the Alpha and Omega, the beginning and the end. In every second of your life God is your provider, but you have to make a decision to come into his presence. Lakomai kena na isero nakalo ni ali mai na isero ni kalo otsi utasa sabatu la wala sara uli dagi Jisu le kunati koya kadang bote ni ketena oira kedana tamata reali mai na loma ni bai ni kalo era tamata bukan tombula paleta ni sayali ko yang kasih di politiko kina non rombula 5 talaga na miniti mo bada bar na listening ko ni bosotiko na kalo ve mosesi my presence will go with you and I will give you rest. Though tika telling us the benefits of glory and honor. Tuna bango na ibola tambu ena matay ni venga una tinka ono tikina rosabul kabitu. Glory and honor are in his presence. Na glory ya sabagan de otakoti na bono e pasal tagitukina na bekaka dembaletiko. Mai wana kalo. Bosawai mbale tu tiko koya ni rongo na kalau ni lava unianaka. The glory of God is to conceal a matter. Loma ni nona gloria conceal tukin na kaimbaletiko. Yan yali mana presence ni kalau on tarana ibalabala. Romatol rosabul katolu the penalty of sin. Romatol rosabul katolu we are all sinners and we are running short of that glory. Saya boleh the second day of the world, we are running short of that glory. Ningauna osa second day of the world, anak kau stau tinggal raun tau mate walom. Batana pasal tiga ikia nom bulu minaka, tiga ikia nom bakal ngotak, tiga ikia na binaka nom mata bubale. Oi como na ya na gloria. Ngai na kama na tebora, motiko na taun tak nuere, element the presence in kalo to running short of that glory. And the presence in Kalo. And who is the presence? The word. Who is the word? Jesus. Kaya nga may samata na tabukaya. Marano yavo kina glory ni Kalo. Kotono kami patmi, come to me, just come to me, come in my presence. When the blind man arrived at that presence, Jesus said, tell me what you want me to do for you. That blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus answered, receive your sight. Everything is ready. Tuna na batakla,
sa takauti berni ombuli berni mbuli na burura kakete mboletiko sa ever ready lenga ngani da tiko dalata na nona presence na kalo lagi kia hatun tino ko do lako mai viao kim do bakay ando ngasawa da dolata na dolo bimbi ayo na ba tingo kim do kadi tiko na kalo kakua ni bakang balabutaka na nomon rendre kakua talga ni bakang balabutaka na nomon baloma dalako mai ke dabi na katemenda mai dono maka na vi don roka oni sakalungata totoka na isau na vale ni tukina oi kata oi mbata o sa ni la kobutuna ngau ni sala sekani kubu kai ngau ni sala sekani sasa kuri mai biti kalungata mo vivi na dona kilomita mo sing de rei dona pothole dona kilomita sa pothole la tuna ngonongo kia moni sa senga na pothole na kalau sa bless tagi ko sarana iyo rani vina kata kana mutiko mai viti mai dai New Zealand kia yali mana na presence na kalau na livu na vikata da elago kina nondambula non lago batiko ya prama batekeloti setiko na presence ni kalau meleta na bosa elago via prama taurtiko na posini saliada na ngauna saya tu ento nanti apa to kai baba lang the strife kai kaya prama biloti let there be no strife na strife tiko lo mana kakasi na bagalelewa na yalodha kake veda tiko no mani bosa strife let there be no strife kadar men terus tawasi na ngauna rongo redo ting mai boroti lesoliko na ngauna ro tawasekina saya lioloti mana presence ni kalu gai vango no ndingi asatavake kraisubu ningauna ndali kina na presence ni kalu na lailai na ndabani no idake lebunga na ndabani no ira asatavake kraisubu gai vango ka asabakana were itsoba sabakana benua ko itspita no ndingi salako mana no mindset no na imagination salokina like the garden of the Lord and like the land of Egypt. Garden is just a small piece of land, the whole land of Egypt. Sabaya ni santa yali by the presence na dingi keve sada lebunga o itspita lembriga tona no balado baka istoma gaila ko mananglosi ko sa tusar tungan lo ma istoma ki komora rtongain ro durmasi manotina volveni virono luvene leo rua luve amoni muapi bola tanadao ninda yali mana presence still kill destroy lawana kalo he is your everything. God is your source. Lawi ko kuna bangala butaka no mutu na lo manimbai wala lo marasa samen don na tul sa bulu kabitu adir lo mana samia ni rasa serto irna kai Israelindina maina pono Babiloni isa kime me andambe toka me nambati ni uduai ki Babiloni kime me abakana no mi Sayoni. Zion means good news. Second indo na good news etiko na taunda ko ni presence ni kalo kime me abarumbe na nema mi api kime me abakana no mi Sayoni rambe ka bakalawa ni kime mi serta kana serke Sayoni ena bono dala. How can we sing the Lord's song in a foreign land? Sido na ser na marau etiko ana taunda ko ni presence ni kalo. How can we sing the Lord's song? Garato kaya o irmanda ngaraba ka bombula taki ke mamitiko rakere me ki mamelangata na ser ke Sayoni. Eno malamba ira control. Takamu go. Yo irmanda nga. Rasing ni toboleti kon tono good news. Sana bata utunga weekenda na nondambula na beisinga na nakitiko ya usang kay matay ni wano me ulago kina me mbala usaranga na nungtungo nungutsingo na biasa uro ulago kina senga ni indua na madawa ren ruang na singa tulako
Iya, na kalau sabi ta sarang amon din deiki. Yang orang itu ngaku sabi so taku yang kamu salah. Jadi ko bosti ko patiki retona kasih lewo di mata lutu. Lewo na katu mai viti medaka. Au tia mental tu ni to bono berata. Kita vital noti ke retona ni to komiti. Na thab medaka. Lewo na kamu lo ko viviti. Na kalau sambi te ko moti ko mandangaiki. You are somebody special to God. You know God loves you. Warota kami nakatunan raki weekenda. Kaya wala ko may na may bangkang karatak-taka na nek mbeka. Siyo bibangkang rangkito. Kakito bangkang right. Tiko kaya na naisero na kalo. Doon na tarubo. Usra-sara nga nitara na poli raka. Iyuto nga may nausuri. Doon siya sa tunok ko biyo. Tal-tal masulagi yung mante mo. Doon ang taong kito. Masulagi kwaya. Oh, boy, nasa utingan ng masunggo ka, lausar lay durutun don tim. Durusar ko na tim nimbaw. Mana tim nimbaw yan, tingin tayo ko na tim ni Tilew. Dutingan ng bagay ko. Tim ni Tilew, tim ni Warrior. Mana Warrior, tim ni Viti. Ang bakit nga doon na contract sa Northern Ireland. Kaya na darubo ya, timo din ang gusa. Doon nga na yung baki. Doon na, ratong kayo na tim Macau ni Viti. Kimami. Sambau ke mamin randra kusi winak ngai done mami contract balai kongo indo tunga nembaki answers are waiting in the presence of God ke winaka tingo mondon taung kito rong la ko mana na isero naklo na bonoe together kina the power and the strength kalau na bless ta kana no mbula ko la ko mana na isero naklo ni ko nambong ni biwa kurumbuitaki miracle night kakuno baka wele baka tulawa la ko may wana kalo ganto na kay mo siti uti ko nung lakating may crisis usala ko bengo ike wala ka ni besinga nakalo itu niti ko may biyo indo na message matay lele werna la ko ni go do bayar takiren irasa baka ilia non romatay ni lolo mabiya toraka kana musi maleta no musu no mumbuli adobo mengo si namba do tinga mata itu ngani lolo mani kelubiko tu kona tiga bangko kana kelubir na boleh cerma ya ruana kava rasa dakava bio na nungu tamata na Israeli rasa beauty au na menra mate ni waimbula asa kelia vir me menra endo na mate ni wai ena lu tigo nga lu ya re waso bono le waso bagalau ke bagatai lewu na mimi se turu ke dona milioni na galoni na tange ni sa tege buturu se mimi se lu dona singa na mata etu nakalo ya era sa beauty au na men ramate no imbula era sa ding takabira en dona mate no ai sana lu tiko nga na taon ta ko ngani presence sa tege weekend na lu na mimi na turu dona singa ona mata dona singa ona mata ni mother na tange ni wai mei saula sabiti ko na yalo ni klu sa turubi ko itu ndo na yalo ke tuna bango a evil spirit from God kalau ni sule tal ngabi ko ndo na yalo dala via lamba ngai fala gale mati to ko ndo na uli ne bono kilipoa senga ni lutu marau tu bando na tengu ya dama ngono na tengu na blessings rani tau na uda Israeli vana bula nangau ni winta second indona mate ni uda sendona tengu leilai luti kilpoa dua a tobolea na presence ni kalo ngai lauta ni mai na presence ni kalo kangana ya ya nondono maki kilpoa sindona blessing and other ronombono you know the blessings is spiritual. The Bible says that God will bless you with all spiritual blessings. No vinakata na blessings o sana bakayalo nga. Iyo bakalibi come into the presence of God. Kuno yan bakalo nga tekin nombula. Tuno chisuwa na marama ni Samaria esa vangangara tiku nga natamanda. Bata na marama ni Samaria te bukan nalut. Kim salut ulibongo ngari Jerusalem. Sa vangangara tiku nga natamanda vango. Vangara tamanda me vango na kasa. Ira sabi lutu. Matai merkila niyalo na kero that God is spirit. And those who worship him must
It's not an option. It's a must. Must worship Him in spirit and in truth. Ndona kaya mbimbi mo tukuna viko de iko sawa voli uchi. Enan ramai Kalvari. Usa senga ni nomu. Iyo na sa voli ko tinakalo. Sio bagai dor tungana lemam. Malako na taundako. Nona isera nakalo. Ana ponua bagalo loma ndua. Ena balo loma kina na temata. Uno ya na senga ni bagai mbale kina na kroi. Dona turanga wuli QBS. Nangana ni nona ti QBS la sia fe toko no kwa. La ya na university, rawatan na degree, daga na masters, la daga man na degree may balangi. La lecturer tala ko na university. Rato la ko na campus crusade, rato kau tracks ani. La sule wa indo atuna, tham go na tracks. Tracks ni dawa. Min bitu kana mun tebel, ke ngon ngala ga wilika, nak ngamble ti cisu, tuno ko. Asindo atala kalau. Kalau nggak usah tuh kita nggak usah pakai PhD itu, saya lecturer tuh. Tiga tahun tak di presence. Mesti nak ketiana nandona singa, tidi bagi berlimbula. Atau sulewa nandona ini materi tuh kan, nandona kakak tahu lagi kita ngunu banggo, sana pakai tu, ngunu pokoknya, sakai musi nggak boleh. Tidi bagi berlimbula, sebenarnya lo, sada bukan ide. Malah tanah tahun tak di presence ni kalau, anak penua, anak bakat talo tagi gokina, nanti abor. Ona yaya ni nona vakatatalo. Yan lomi nona presence na bono ni be marro ibe na kandondo. Lako ya. Ke ombiuta na be kake de bitu ni Islandi ku ngane vakatara ombiuta na kalo. Malata koya na no he is your life. The Zoe life. Zoe, the Hebrew word, the God kind of life. Dona taste ni mbula etiko na mbula etiko na chisu choni tinga baono. I am the way, I am the truth, and I am the life, the Zoe life, the God kind of life. Tuno paulaya au kila ndramu au kila navutini au viakana mamau zati binakati luwai wale bagisul na viasa ni mbulongo sababu bulivia unakalo me vakathingo tiko balata na presence elaho batake na vakathingo. My presence will go with you, and I will give you rest. Lawa tu na bagating totoka, lala na tanga, total na tanga tiung na tavingo, bilin do na muna, tal, ko salang ka na tal. Ni do na turanga, do baka pinipina ka buwana kalo, na luben na tal. Tu sab kan tu bantu atak tal luben, libu na baka pinipina ka na kasi ko, tidi wa voki kaila. Tu nisi saka ko luben ay, luben ko nung babasa kambasu. Pula mententu, kalau lubian, una saranga ko sarau cikin na baka pinipina. Dona condition na bolikin no baba. Kotal niyo baka pinipina ka baka liya baka tua. Ono pula no baba. Dona puna utiko na lubian na saya bala na elona nang kasingo. Kesa baka samta tu ko sember tu ni bole ne baba. Salah ko ni puna saya bala na elona mesa fidi waboki. Apaka samta to na baba. Saro tu mo lubian na ngone sindra na baba sember tu ni soli. Kaya relu biar satu teko kau, sebenarnya ni bawa biar nak, kaya tu nol kau, sus or no sus, praise the Lord. Don't allow yourself to liaise to the things of this world. They are all imitations. You have to rely on the presence of God. Ono ya chukina. Na kakete baletiko. Kalau ada sota biu kena kabin indai. Ona sengan yona le sulala. Na katumba da bono durle skina. Kalau na bless tagi kono boy ni kwa. Bitan tona bakatuloa. Tu na bangko ko TV to yau. Kena bawa bitingo. Sayang ngabi yau. Me utor boleh ketunga buana kalau. Kena bawa lagi tu na kwa. The nearness of God is my good. Second di throne, second di nona gigo koliavi, sana kampas libya kena layon na usun raw. The nearness of God is my good. Tu na kena ko na sabi rosabul ko bitu ba. Ya untuk anak kau sangan rewa. Goreng na sangat me utiko nga na bale chowa. Nangaw na sabi sa utaki utiki na naway mewa ini. Saratowale the best wine. Dona tarong kay tarong anak. Master of ceremony. Ako may way
the best wine. Terong serang aku yang nona soko kowe mau. Tuno kowe sikila. Terong ira keda na tigo ika. Sikila. So di rua diwa. Tuna na tingin bola tamungo. O ira ngai rataki. Ira ngo rakila. Ke utalo tani ko bi ko milioni na talo noa. Baleta na klo. On a sinra na tobole unless and until you come into the presence of God. And you can testify that the Lord is good. Lago na presence na kalo. Ko na marro no matabu vale. Na varro ti mo gordini. Sa na bagi sauti na kacil kadini singa ni bulan Desember. Sa bagi basang bulu kina ni Roma matabu vale. Au semberi bindi girandini bandu. Semberi bandu ni wasarate ko. Sembara talangane ba bosa date ke ubando rendini atau tokan dinangana na isera na kalo ono kami dakina na bulan ni mata bubale toka ando la kana biasa uru ko lutu ono barre baki ko tambu kina lore kina bol tambu sande itu na longo ni otiko na isera na kalo levo na ka tukuni awambala bala bibesu 2012 matini bono le song kina na bala ni bikuna se song sara na 1972 aw matini tamat tal mongale turi lo ba langano ndamo usin kila ande matini kila sabis de ko bengo no mo ibes Karena itu kan eu que mata ya 1972 nongo duri lo mea ira kada na tuilo mani I korbuto da kai bolibis rasi ni modi sa la kona yalo e ali tu no lunra ira na kune lo ma sia ko modi le o chiro na madawa kautal na maximum na bono bando mombula sa yado mandana maximum ngali mbalatal no mani taxia Como nang ano bisa le beauty lom sa tabula na tang. Sistal tal. Sindon dono mo lako iki auka. Maranga no mdaka. Kun lenga takyo. Otene sina daka bongo ona saki. Dur lo mani taxi. Yo au alolo tu. Au alolo tu robi mama na mbaki au kero viala tu pateke na turanga me vitu na mbaki. Sa robi mama na mbaki u visu. Ore lolo tale tu lo mani bali visu ya. Satu na loma ni daksel, sana rongo tu tiba kan ital nongo. Au tu na loma ni daksel, yo tigo na loma ni by ni presence ni kalu. Na bale na daksel sekasara ni ore tanto na rara malai. Na bate no baka sama tunga na rara, kai sona kai remo tu sia, sindo na rara. Kai salala na kite ko na ngau na tonto no mo break na. Istoranga. Au biakana wispo. Kai buka maendo na raram. Na puno lauki na raram ko. Dami tu ki ando na pakete wisbo. Eu sotia dono makan na bibon voluti na bibon na banai na rere. Na singa na rere tariau. Sa singam na kanya bala tanong ko gangalo kila na kalusa tungo. Ndo tala na toso tali ke o sama te bontua. Ke vango bio na turanga. Goreng ono yau. Gore sangani kau mai wisbo. Gore mbuli ke dengai ke. Ni utarai ni vango kana sangani to dok. Kamatala na lingago na kena kata. So nomor na kana. Na rarama ngai sutu mo ya. Usa tabulaki na nakana. Tonga indolo mai no bisa na mataka. Usa sule ni biroto na paket ni wisbo. Una saranga harto santo mo mulakina. Karo ni nakabana kalo. Au baka tin lo mani daksel ke ovia ya ni biau. Iko na loko boy tinikabana mata kau kamea. Dua rua tinikaba. Onga ya na daksel. Kona tinikabana mata kau kamea. E durungani kina indona linga. Kau tayari na paket wisbon go. Rota. Me kaeti ko vango ko tevita. Same tini ka ono tikine rua awangai kai wana no kalo kemani no turang no vina ka bunga mai be kemani
Tikina chini kantua. He will show me the path of life. In your presence, it's fullness of joy. Just come into the presence. Tukerigiana tukinialo. Lomani maximum tambo ni obos. Rongan tomamu. Sa bisa sarang umoko. Au nungu yado nga nungu sela. Kabia nungu masuma lima. Sa tiga ubunau. Roto kai fivia de vida no bisa mertole moko tiao. Roto soli mula kita nga matani sela. Ange kima milotu tu no mata kaya kavi. Doa cium tak main tona seri. Cium mungkin kai langat. Kento na kau ni vina kata me umasula ka. Bola main tona cikiri bapa. Sule me birto no visa. Wala ira sule birto no visa. Sale atu bion cikiri bapa. Lai talon rake visa. Sule utalon no visa. Anta vina kata kiri tiko na vina ka. Kavi vina ka tiko na nona isero. O satu iloma o saka turang ona leibu na ura bakata ko itumba se tunga lo ni boli satu no komisina mendona matsera sigi sudu ni rono ndolo cin katol me langa serwa boki o tal men kai ndo to na leibu na leka leka ono saranga o sinto buno kin ni tuitumba o ngeli buno kin ni tumi loma nimbange na respect kito satu iloma ya merangai durian kata mate maneser buno ikia loma ni MACC loma ni valdi mbulo saranga iloma dona kana kalau na detigo na nona presence ovola tingo dona ivola you are called to freedom dona ko vola sa vola tini sa poli ko timbaka na Eagle Christian ai ono nga namba ke no research ovola rona ivola ngo satini na mbaki ve ngauna ke do vola kina donge ngera ngana weni matango ne kila na bakalo loma ni kai vesu kwa kutun kino Paula au nganreva na binaka kau ko me roti kena segani tiko biau tamata pa loloma ya udi mena seriki au mena ngan matingo gai ka kwa ya au gai baka binaka wana klo ena buku Jesus the presence of God ko gai mai seriki au ni sa seriki ka mundona lubena dona gai seriki dina ken answers awaiting in the presence of God dona kana klo ke mundina biokani Bakatarana e kawini kua lakona na isero na kalau ni ave ni ke opati mio dona lokana matana bo ni ave ni ke na marama tur na malabu muntu nenda benda benindra ni ave ni ke na durmi te voro mai katara yali ke bondo na te voro na pawa ya sember ni bisa ena senga ngani na bisa setinga saranga me ando na kawingo lakona vi buana kalau tukuna vi koya ausale stale mai vikemni Kana ngone vinroi waraki ko itu the best robe, the best ring, the sandal. All the best of your life is awaiting in the presence of God. Wawa kene tiga bitang ento na bakatulawa. Tahu kalau kita na presence na kalau. Malabutu na lesoni anong galitarata lei roto rua dondo na utarani kuwa the benefits of glory and honor. Kau ngerti nak lakukan ni rotor rorong atau tu ni boleh. Kau sih setin kilawat tu binaka. Tu ni pasang urut kelima menit, selim sabulu. Tu ni cakap biar na nunggu bos nunggu. Atau talau isi kini pasang urut kelima ngana menit. Kau lakukan ni rotor rorong na teratu kena lesu nunggu kesenga. Rene live tu kan. Iyo, ya ni mataka. Mataka semberin terlalu kebaikan. Nak kalau telengah. Kau singa ni kalau nano, serta ni kalau ni matak. He is the God of now. Tu nak kau entai ngane singa ni mula, entai na singa ni bebe nakati. You must come into the presence of God. If you are tala, loman nano bosa. Orang lelo tu estela tali. Na kalau na bless tak tungan ngombola. Orang lelo tu katolika. Na kalau na bless tak tungan ngombola. O kabira mai nei tasir. Ikor na bato kana de nom lotu pun malambala. Situ ndonka. E mo tigo ngana na isera na kalau. Kadanga ni rong levu na ave ni nom lotu. Gai sanga ni ontigo na presence ni kalau. E vinaka. Same wal songobul ka batiki netini. E vinaka indona singa no ni loma nembai. E va indona ndole singa na betiki netan. Ndona ndole singa. Olen tur lembaki. Kau dalata na tur lembaki.
E na sana dala. Lento ngana sir lo mani kalu. Mataya sosa rebita na matay non rolom. Kini karua. Tonight is not only the night of miracle, the night of restoration. God will restore back to you what the devil has stolen from your life. Tonight is a night of restoration. Na restore takiat me na kalu. Na kasambuto ko na tebor. Na kaya valoloma kino setani. Na kaya siguro ni marro na kaya no na kalu. Na buto ko na loka ni matay pati mi o siguro ni marro ro ko. Ninga na kaya keno pati mi. I want to regain my sight. Itu talabi Jesus. Receive your sight. Kaya na kake de nomu sayali. Sarati ko kaya ngo buwana kalu. Nangao yaga maikina. You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive your family breakthrough tonight. You can receive your PR or your citizenship in this country just tonight. He is the God of now. Langa mevi koya, tunabi ko turanga. Asala ko may veke mani. Kalau na bless ta kanumbula. Namo hinda lang to na sera worship team. Ni mataka na toroti ko may rotorua. The benefits of honor and glory. Oroya, the source of strength. Nilangan ito na siri. Kaya kilani ito mati. Lamay. Kaya kilani ito na renre lako to rumichiko. Lamay. Ito na ngayon na ito bibalo to take the Assemblies of God in 1975. Au budi tu na buto mbalate ni lotu esele. Au tata na ata ni lotu ya. Na kalau saya wala kine longo. Sanong ko na message. Au kay fifi mai ko sule no ko bola. Everything start with a decision. Na bakatula o ambiu to na singa ya. O sawabu kita tukina na buru-buru ni ko. Pano vive na kaya la beta taki kina no kumbula na kalu. Hindi na. Ito na loma ni bay totoka. No na loma ni bay na kalu. Nilang nga bigyan ito na seri. Kaya na makadinati ko may ito na miracle. Stand up from where you are. Tuta ka na ko to the tukin. Dabi tukin na ko. Lang na seri worship team. Sa ganito weekend na tumatatawak. Nakabakal lebo, Diyos.
na vakatulawa. Na vakaleu na tatuda garawa. Kaya usaka ni muna utungo ni taudo ko kumbula. Kaya undua tale muna uniku ame undame tiko meira. Ona tuda ke ni ukila. Sisaka ni adawara na kai roko bikina na kalo. Yo kalau ngata ngani mo maindingi tiga ona kalo me undo mo ni kalo. Daru kalau ngata ruwa ne ka ni kuwa. Daru tamatay bala-bala dami ko usaka tiko na Roma. Tolu roso ko tolu bala-bala dami tamatay kita ngante saka ni adawara. Kai roko bikina na kalo. Tu namatay ni sodin ta batu sana ti bala-bala dami alo dina alo tu roko ya. Mbokoma. Tu na tiko na Roma tini tingin dio ke na tini no sa batu sana ngusungu. Pati nata mana buni alom ni atu de ketala mana mate chiso no mulai. Di ko amento na masin ni bakatu tusa. Ndaro na bakatu sa iki ndaro kina. Ndaro sa bakatu lawa. Ndaro la kana na isera na kalo. Matalo tu ba Kristo da bolewe na gor na isu su lo tu binaka. E bakatarana kalo mo kena leo ni mata bu bale. Ia sanga ni bena kato ko ya. Motigo na taundaku. Ni vale ni suku-suku motiko na nana isera na kalo. Ono da mondurikina we kemuni oni barong mene besai viti. Besai hura-hura. Maybe you're going through battles of life. Trials, circumstances. I know that God allows this program for you to connect to it. So you can make a quality decisions this morning, this afternoon. Just say to the Lord, Father, I am a sinner. I'm coming back to you. Dona kalung dolo loma na kalunggo. Ngayon na baka iyo kina. Gule daba kabaso swati kenda. Kakede sendo bomba tu doko. Nimber ni ubi masulaki mana tu mati mana lenga daba nga. Daru na baka tutu sambalete ni daru tamate ibalo balaba. Amure-mure na dona masulaka leka ngo turanga chisu. Au baka tina taka ni utamata ibala balada. Au rongoda nanto momoni na elongu sanga ngandre. Me ulago ya niki na nomoni loma ni bai. Ni bukeu kina turanga. Ni busota keda nongu malu-malumu. Ni bokoda na nongu ibala balada. Ni kuo turanga. Au sambiu tendo na baka tulawa. Me usana tiku ngai na nomoni loma ni bai. Usana teorike moni chisu. Moni sano gutui. Ina kapakali turanga. No moni sarong no gumaso. Au sa maso na baka binaka. Ena dai chisu Kristo. No guturanga. No gibaka mulandina. Daulolo mandondonga. Amen. Turanga resenga ni lako mai biau. Resenga talanga ni rangan rebiau. Kia meningau ni bosovira. Kia meningau ni ahabalatira. Ni abaka yarrata kirmai. Ya ni aka turanga irke terlako mai biau. Ona sekatale ni kai laibira merlako tu balu minyali. Ni kosan no menina non raivalu. Sanon no meni ganga. No menina non raidola. Sanon no meni bakati. Coba sama. Oni sana liu kina non rabi mataka. Monilai non ra coba cai remai. Vi vakarauta ke moni nonra Ebenisa ni batu di bibuke moni nonra Immanueli moni tiko batanga keira merna tangiani moni rongo mai merkadiani moni nakaya sayaugo binaka bakale besar turanga na tukuni alo naka so binaka na buli na bakoroi na gito na rongo na rarani gito na vale erna sengani kai rent mersana tau kena merna lai baka butu dia utaki anak kan bi bakal ngotek kenanga moni bakar roko tekin na kaloir na tau di bengravi na betiki na ngoi Kristo ena breakthrough na non ministry untolo na yalo karena laka ni kina non bi balotu merlai teki tur baka tusa no ni turang to cis bakal ngotek biti ni bakal ngotek na bi matalo tu kete bak Kristo ina male turang no moni rongodan na mi mas ena kabide indai Labatana lagam ko to mate. Turanga binava lewo. Kemani atukuna nambongi me bukanto takabira. Nimbongi ni ko nambongi ni biba ko robuitaki. Tarana ulun raki nambote ne avana na to mate. Baka binakataka na mona na sina lewe nandra. Nabe na ua ibi na uto na yate na tabu imbudo. Yate muso na bendro reki nindra na bebi di ko so.
na isema ni sui na sudu na gurla sawa na kate ni ngone na ilogi na sui tuturanga na kuli sereka na mune besuki baka bula na mune mati merambula bula minaka bula balabu kana kau dia na Yesu au tangu tu bana kes baru sana tangan ni mutu na kita ni temata turanga au wakila di satarair na linga munimana dia kaya kanto na sereka bura-bura sereki melomalang sereka na bula receive your healing, your total healing in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for this wonderful miracle night. Thank you for the healing power they receive tonight. They'll testify that you are the miracle working God. Pinakabalem sarturang nabi ba ko mulai. Abalem na bisreki arang bulan binakar ng bulan malabu. Makarorotek kinanay damuni. Masuk na damuni Yesus Kristo na ibang bulan dina. Dauloloma tuan-tuangan. Amen. Kau binakata me umasulakan donaka ambaletiko. Etiko na fomo. Polaki na nentamu kena kau ngandreva me umasulaka. Onale masulaki ada nambong ini kwa. Nakakedo bola ya ena bakaya dor nakalo. Dor na dua batakina. Ngai kementona tal tu suleo bakamai. So torna tikini baba bola ketekina. Sona kain tanto mantu ataka. Bola. Bitan tikini baba ya. Yala takabiku na mate di kalo. Nambongin kini ko na lay masulaka. Ona masulaka mena bakaya dor na turang. Nakang atuna bangko ko ko be patemio. Tukuna ngame bio na dame uda kaba be. Na salau mena na isero na kalo. Tukuna wa. Vika. Anta bina kata mesu tabi kata kina nakal. Kaya bito na tikini baba ya. Marani bakal ngate kata kina na turanga. Baru tiga mentana suka na kami singan indai. Santale suko e banga na kawatu na tiga nambongi. Lai wili ka bakal libu nomi bola tambo. Na kau kina nomi bakal bauta. Ona bakal malu-malu mutaki buru-buru. This is the victory that you can overcome the world. It is of faith. And faith comes by hearing by the word. Kuni bakal ilay takan nomi bola tambo. Kira kerua, bakal libu takan nomi masu. Yo masu bakal libu na rero setan. Setan itu rero bakal teman-teman masu. Kaya cisu mikir semani. Masu mereka kunu muntu kakun roi kemudian neber. Bisa utan tidak bola tambo ya. Muntu na masu. San roi ko neberi. Kaya nakatul kun nakabatan ito nakala nakalu sambo ko na nomi wala wala ya nabakal ngata nomi mata kaya nakabanga lako iluto lako vital tala sio father sio bakatawa tungo na usabi sao me upaka yang atake na loma ni luto kunimbita na bakasongo ni bata ito na matanggali anointing ito sulia nakalo ya nabuno ni bakasongo ni bata dati na corporate anointing. Yanto takabaki na temor kun lako na sel kun lako na matisinga kun lako na lutu balato na talata na ilumia na ilumu ni bakasongo ni bata lako sar na matulutu lewena lai ngumo tu akina nang karabi kalo tigo ngana no loma ni bai langa talabi ke anda na sere na kabe dai Name is power, your name is healing, your name is love. Saranam tayo sumutalayan. Surat ito na turan ital-tal niluto sila. May masuk tigo weekenda. Ini tigo weekenda nang tuluto. Na kami singan day-day. Arot ito na sere kamdo na busiptin. Yava kaukawa, yava nimbula, viva kapulai. Mana mata buana kalo. Naive sukere, tasere kama, bukawanga. Jesu ena vendana, Jesu ena vendana, Jesu ena vendana, Jesu ena vendana, Jesu ena mauna nibuto, Jesu tanduanga, Jesu ni nobubu vale, nobu breika kerenga,
mani serau na kalau sa wonga wa binaka biki mami. Biki mami ngole talewe. Wuchi no baka binaka. Na name me glory, na name me package. It's in your mighty hands, into your divine presence as we come. Na numi ki mami na kavendindai. Era dolata mai na idolodola na nomini serau. Ke me sa sarava na ve sereki. Ke me sa sarava na ve baka ngui. Ke me sa baka bina ke nomini tamata ni mai buno ta ki baka donu. Me makara se tuna nomini bosa. Ve irna viti era sa tuira buno baka teroa. Me kakuni ngule davi na kalo ka baka mulai viti. Kakuni ngule davi na kalo ka baka mulai ki mami. Ni bambulong-bulong takatalo mai ki mami, that into their presence will remain. As we go out tonight, thank you for your presence. Vinavale na ilumu. Vinavale na nomuni bibata onde itaki. Ke vaksuka ki mami na nomuni bakavemu. Vinavale na mbula. Vinavale na rara kino lako bole nomuni boto. Ke mesaba ka dau te ki muni ka dubna nomuni serau ke bakavele binaka binaga baka lebu na kalona mungindai. Ningi vasuka ke nomuni baka masu chigo tura me ka kuning bichi ki mami se live ki mami na shero mungindai masu na vai chisu na bakambula. Ameni. Nakamberangan intana bisuka kina kabinikoa sawaroti kana maramai muri na take away bermanda ando mandanga weekend na ser tana bawro tu dake batkede berani langa weekend na ser o beto tana bosi di bakabinaka tigana veluta kini community kiri roa tu tigana bakali silesi ni Fijian community bakso so manto wana turanga na kabinaka ni koa nabi bubale bagayalo tamai beito koniti kana rongo bos ni kalona lomani rona singa boka biken takete na turanga marama ibuno boturanga itu likumbuna na buni baloti kamba imbur masanga marama balo rokoti deketi matani tunganga bio kan tobat boka so na turanga na kabina bakale buno tamai tobata na kabina kan ko kada kitu mai nakan ni soli barom entana titi baki na kabini ko kangai ko bio mai tibaka baka dan musur ni kau da tiba kana surni kau ngoka klanin tamai bakalong tatakin na matani alon dalo mani ronam boing ngoka mai tiba kana surni kau nanda masoni kenan rangan na tamatani kalon na lago les sasir sombi rotorua na moni matang ko dan serba bibinaka Assereki tu endai Assereki tu endai Assereki tu endai alabutu Assereki tu endai Assereki tu endai Assereki tu endai alabutu Assereki tu endai Assereki tu endai Assereki tu endai alabutu Assereki tu endai Assereki tu endai Assereki tu endai
sa ubang sa soman at turangan ay kabi na kanikua. Napakaya kabi sa rito bakaruta kating na marama, may muri. Na form, may baka sa bakarita kating na tamatan di kalaw. Kaya nabiya masulagi ng bonging goka, filta ka na form. Form sa ito kay muri abro ni taltala. May filta ka na form, bitikin na nadamu. Kaya ng bonging goka, meron niya lang sumbuti ni matakan. Lay masulagi kating na form. Ni napakalewer na kabi pinakanikua. Tutake kede nunu aboki doron da masu turanga bakalong tataka ni soli mai tiba gini kuwa bakalong tataka ni lolo bakalo rako mai kini turang ni akan dona bilo ibir no ni tamatan ro ni kini saulebu na kar mai tiba gini kuwa masu ni bakalong tataka nambula bakalong tataka ni lago listali turang ralo mai kalanji roturua turanga kemi na bakati ko ngoi kirikir roa ni be marro ni lago listali nambong ni kuwa kemi masu do komuniti so ni bakambula lulu aboki lang dana serinda lulu bi konrusin lang batamay taraman na kemu may baka kabi mbera ni kola rongot le kata tikuna chi dona riskari watake na chi baka ruta gitu ki muria Moniku samai oi kemuni Na wewe kami Menamai na batana na dakalo Na dakalo Na dakalo Erdemi halu ya kibua Moniku samai Samai Oke mundi Na wewe kami Menamai na batana na dakalo Na dakalo Na dakalo Erdemi halu ya kibua